This world I see, it calls to me. I hear its voice, make my choice. Yesterday it swept away. Why don't we chase our dreams? Камера, дабас, жарак, микрофон, кешарак, көрермен, шапалак, көңілкі, керемет, бастаймыз. Ассаламу алейкум, жүрегі иманға, кеулі мұхаббатқа толған қияшлы еліміздің берешелі инсандары. Ассаламу алейкум, бүгінгі шадияна тойымызға жиналған құрметті ханымлар менен мырзалар. Ассаламу алейкум, айлардың султаны берекетлі Рамазан айында бүгін өздерінің алтын уақытларын бөліп, кімідір бүгін арасында ресторанға барып, бүгін тойды ауызашар қып кетейік деп жақсы ниетті сол тойханамызға келген ағайын туысқанлар, тойлар мүбарек болсын. Осы сілер сапала құрмай қаласыз бауына, оразы да хәлсіз болады ғой адам. Сәл слаби боп қаса, шапалақ болмай қаса не болады деп, фонограмма шапалаға мап келдім.
Бірақ бүгін Алланияз бенен Ділназдың тойында фонограмма деген зат келіспейді ағайындар. Осындай тойға жиналған ағайын туысқанның оригинал қол шапалағының дауысы мынандай болады деп оригинал шапалақ ұрып қойсақ қалай болады ағайындар? Рахмет. Шапалақ ұрғанлар үйінің ішімен байып кеткен, шапалақ ұрғанлардың үйінде нәрестелер бөбеклердің дауысы естіле берсін деген жақсылықтарымызбенен жастар тойымызды бастаймыз. Еліміз байрамды байрамға, тойларды болса тойлар қаласы батқана жайып бір сәнеде Нөкіс қаласының Тумарис тойханасында Алланияз әмде Ділназдың өмірінде бір мәрте болатұғын жастар тойын бастаймыз. Әлбетте той басында санаулы минутларға өз орларыңыздан тұрып алуларыңызды өтініш етіп сұраған болар едім әзір. Егер қиын болмаса, санаулы 5 минутқа өз орларымыздан тұрайық, шапала қошаметлерімізді ұрып, бүгінгі келін кеулерімізді тойханамызға әжайып тәрізде күтіп алсақ. Мархамат, келін кеулерімізді сазы сәбет арасында тойханамызға шақырамыз. Майыз. Қане қыз жігітлері тойды бастайық, мималларды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайы. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайы. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Давамлы қол шапатлаулар, қошаметлер келін кеулеріміздің құрметіне. Рахмет, бәрші меймандарға рахмет, өз орларын сөйлеп отырып алсаңыз болады. Ал біз ортамызда, халқымызға, елімізге неше бір жылдардан бері сапалы қызмет көрсетуден шаршамайтұғын. Қолы гүл профессионал ұстазларға, профессионал фотографларға, профессионал операторларға ие болған Алион Медиа студиясы менен бүгінгі жастар тойымызды бастаймыз. Бүгін күн шұғыласын басқаша шашқан, бүгін күндегіден басқаша аспаны. Гүлдерде енген жұғымшасын ашқан, гірбіңсіз кеуілге еліклегендей. Және бір мәрте, ассаламу алейкум, үрметті той иелері, той меймандары, ассаламу алейкум, Алланияз әмде Ділназ. Жастар тойыңыз мүбәрек болсын. Бүгін сіздерге аспанларда ашуыңызды тілейміз. Бүгінгі тойыңыз телефонда емес, камерада емес, ілаші барынша көзіңізбенін көріп, ядыңызда сақлап қалуға әрекет етіңіз. Себебі бүгін сіздердің өміріңізде бір мәрте болатұғын жастар тойы. Неше бір күннен бері жүрегі шәугілдеп, дастырхан жайып, келін түсірдім, ұлымды үйлендірдім деп қуанып жүрген тойымыздың бас құдасы менен құдағайы, ортамызға Алланияздың ата-анасы Сапарнияз ағамыз менен Амангүл апамызды бір шапалақ арасында мәрт етсе қалай болады? Сапарнияз аға менен Амангүл апа келеміз ғанеге. Саламат болсын. Осы шаңырақта той болады деп, мінекей Тумариске жақсы ниетті той беріп, тамадалар шақырып, оператор қосышылар шақырып, осы тойды мошник беріп атырған менің Сапарнияз ағам менен Амангүл апам келе қойсын ортаға. Кел қане. Сапарнияз аға. Ауылға да сығырай келді деп, ордасында талай ай сайлаған. Сарсамаурын аққұман ең дастархан жайнаған. Ағалар енді аяман бол. Оларды әзір шақырамын, ең бастылар таныстырып алайын халыққа. Саламат болсылар мәнекей. Алланияз күйі баламыздың әкесі Сапарнияз аға, Амангүл апа тойлар мөрік бір адым алдыға жақылайық мәнекей. Таңым айтығылар астен танып отырайық, мына құда тіреп, күйі бала тіреп, келін тіреп, Алланияздай перзенті дүнияға келтіріп, ер азамат қылып, тәрбие алып,
Осындай сіз бенен біздің ортамызға жайбен саңғылып қосып отырған осы шаңырақтың президенті Сапар Нияз ағам, ал президенттің жәрдемшісі Амангүл апа тойлар оң болсын. Күйеңіздің не настроениесі жоқ қой? Қаршығар. Өз сондай ма я бұны? Сапар Нияз аға, бүгін мінекей Алла Нияз деген балаңыз жақсы көресіз ба? Жақсы көремін. Баламыз үшін хамизатқа тайымыз ба? Таяр. Онда мен қайсы тілде сұрау беремін, сол тілде жауап беріп тұрың аға. Шу тойымыздың зор болу бойынша үшін Сапар Нияз ата хамма нәрсеге таяр ма? Таяр. Молодец. Өзбекшен қатырады екен қада. Ал ағайын, ақ түйенің қарны жарылып, осыны өксітеген ел атта тумар істеген тойханада ұлы той боп жатыр. Осы тойдың керемет боп өтуі үшін Сапар Нияз көкем барлығына дайын ба? Дайын. Баппазар жоқ. Сауатлы екен, е, күйеуіңіз, е? Сауатлы инсандар екен, өзбекшені біледі. Орысшасын көрейік. Сегодня незабываемый прекрасный день, потому что сегодня Алла Нияз и Дильназ они женился. А вы готовы? Готово. Английский білем, а білмеймін. Английский кетті. Today is the best day in our life because today Алла Нияз and Дильназ wedding party. Сапар Нияз father, are you ready? Yes. Azar azar, kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez. Ең соңғы тіл қалды. Шешу ватың ең ө? Шу ватың елі түң ө? Сің ұды ө? Саламат бұғайсыр. Және бір мәрте әзіл Сапар Нияз аға Амангүл апа бүгінгі мінекей жақсы ниетті осы күнді неше жыл арманлы бек біздің Алла Нияздың тойына жетсек құда қалесе деп келін сүрсек деп келін сүрген қалай екен? Сұр. Енді бүгін бұна Дильназ келініміз сізге келін бола ма қыз бола ма? Қызымдай болады. Тұшын ма? Онда тойдың басына бұдан келісіп алайық. Қызымның айтқанын қыламан. Әлбетте. Я, сіз айтуыңыз керек, әлбетте деп қояды. Қызымның айтқанын қыламан. Қызымның айтқанын қыламан. Азанда ерте оятпайман. Азанда. Сапала қырып қоямыз, әзіл әлбетте. Саламат болыңыздар. Әзізлер, меймандар, енді осы жерде біздің Сапар Нияз ағамыз бенен Амангүл апамыздың бір қатар жас үлкендері бар. Осы жерде сіз бенен біздің арамызда жас үлкен ағаларымыз, анажаларымыз отыр. Олардан шақырмасақ ұят болар. Ортамызға Тұрды Нияз жас үлкен атамызды, Дариха апамызды, Рейімбай аға менен Нұрғабыл деген ағаларымыз бар екен. Осы төрт жас үлкенімізді ортаға шақырып жіберейік. Мархамат. Тұрды Нияз ата ортаға шығайық. Дариха апа, Рейімбай аға, Нұрғабыл ағалар келеміз ортаға. Тойлар мұбарек болсын. Мархамат. Амин апамыз келді ме неге? Мұрындық аталары менен мұрындық апалар ортаға келсін. Осы жерде Тұрды Нияз атамыз келді ме? Тұрды Нияз жас үлкен атамызды ортаға шақырып жіберейік қанеке. Тұрды Нияз атам келсін. Дариха апа келді ме? Дариха апа келді. Рейімбай аға менен Нұрғабыл ағам келді ме? Рейімбай, Нұрғабыл, Тұрды Нияз ата-аналары келе қояйық қанем ортаға тойлар мұбарек болсын. Саламат болсынлар дейміз. Ал бисмиллахиррахманиррахим деп ата-бабадан қалған сөз бүгін берекетлі Рамазан айының сондай бір әжейіп күндерінде санаулы минуттардан соң бәріміздің ниеттеріміз қабыл болатын әжейіп айдамыз. Осындай күндерде бәріміз бір патияға қолдарымызды жайсақ жас үлкен атамыздың айтажақ ақ патиялары Алла дәргайында қабыл болсын деп ең бірінші осы жас үлкеннен бастаймыз, иә? Мархамат. Ассаламу алейкум әзіз меймандар, қадірлі қонақтар, жас үлкендер, жас кісілер, мені бүгін сіздерменен бірлікте баламыз Алла Нияз бенен келініміздің тұрмыс құрған тойында ұшыратып отырмыз. Бұл күн ең тарихта қалатын ұлы күндер. Себебі Рамазан айында һәм жұма күнінде баламыздың бақытлы болуына бәріңізден сау саламат тілектілеп атырсылар. Сол тілектілеріңіз балаларымызға қабыл болғай. Хам өздеріңізді де қайтып қабыл болғайда. Мен енді бір нәсиетті көбірек айта беремін. Жастарға сол нәсиет айтып берейін. Ай менен күн жақты дүния жүрегі, жұлдыз аспан табиаттың тірегі. Бұл дүниеде өніп өсіп жасауға ата ана жігіт қыздар керегі. Жігіт қызсыз, қыз жігітсіз болмайды. Жастарсыз өмірдің сәні болмайды. Беккем шаңырақ тату тұрмыс құрмаса, адамнан келешекке әулет қалмайды. Балажан халықпыз бірлікілі өскен, сабырлы сыпайы ниетке жеткен,
Дос туысқан дайы жиендер болып, ажырық тамырын да тасып кеткен. Дәуірлер айланып өтеді жылдар, ержетер бауырда ұлменен қызлар, қастерлеп, қадірлеп, ата анасын, бақытлы жасасын қосылған жаслар. Алладан тілейік бір жақсы тілек, адамға денсаулық күш-қуат берсін, қадірлі халқының әр бір шаңырағы ақылық, шаулық, қулық сүйіп, қызығын көрсін. Қош келдім, қонағым, құтлы тойыма, күш-қуат кендіріп менің бойыма, бәріміз сау-саламат болып, бірлікті барғаймыз сіздің сенің бәріңнің тойларында. Бәріңізден берекетлі өмір сүріп, жиған тергенлеріңізді тоздырмақ нәсіп етіп, ұлдан дәрат қыздан қайыр көріп, келешекте кайуаны ата ене болып, ақылық, шаулық сүйіп, құлық сүйіп, еш уақытта жабанлық көрмегесіздер де. Тілеуберген ағаның бір жақсы сөзі бар шайырдың да. Ұл перзентің қуанышлы тойханаң, қыз перзентің барып келер байқалаң, жақсы перзент өмірінің жалғауы қартайғанда жасартады қайтадан дейді. Қандай сөз балдарым? Соның үшін ұл перзентіміз бақырыспай, шақырыспай, 100 грамм ішіп келімміне қуыспай, ақлығын сөйдіріп, ауқат беріп, отырса күнде үйлеріңіз тойқана бағаны ғой. Қыздарыңыз жақсы жерге түсіп, жыласыпай, бақырыспай жүрсе, өз-өзінен өліп өсіп кетсе, құда-құдағайлар барып, мәсіл болып, дем алып қайтса, бұл үлкен байқалаңыз бағаны ғой балдарым. Жақсы перзент өмірінің жалғауы деген, біздер ұсыған қарыны бәріңізді қартайғанда балдарыңыз машинменен мінгізіп, тойларға апарып қайтса жасақтықан емес пе? Міне сондай дәрежеде болғаймыз. Хәммеңізді сау-саламат болды да. Халқымызда сондай жақсы тілектер бар. Сол тілекті болжытпай, әсейлікке кетпей, бұндай заманда жасағаныңыз мың қатлы шүкір деп жасайлар. Бұндай отанға өкпе кейіне айту надұрыс балаларым. Сонысын сіздерге сондай мүмкіншілік беріп атырыпты президентіміз. Сол президентті ақлаңдар. Аталарыңызды сыйлаң. Жолды бүлдірмен, кісіге зияныңыз тимесін, сау-саламат болғайсылар. Бәріңін татуқ жаса, бәріңде сау-саламат үйіңде 90-100-ге шыққайсыз салқын сарай төрінде. Үсіндай тойларда тойды өткеру бәріңізге нәсіп еткен сау-саламат болғайсылар. Аха, тойлар мұбарек болсын, мінеке тұрдың язы тағамыздың өмелді бір шапала бұрып қоя. Тахияны аптырып дұрыстап кейгісі шенді оның басына қойып түстей білмейді. На шапанды кейіп жүрі көрек етті даканса тойдыңа. Я мұна бір шапала құрайық Тұрдыңяз атамыздың айтқан тілекілері Алла дәргенде қабыл болсын. Перешен құла ата отыр бал, ата отыр. Ата, бүгін сіз тойдың главный герои боласыз құда қалесе, сізді әзір отырғызып қойып. Ата, егер сыр болмаса, неше жастасыз? Ал айта қой өзің қарама. Қарамаған шоқ қызлар. Примерно неше, примерно ор примерно неше? 80. 80? Ай, 80. Өтті ау. 84 жаста екен атам, бір шапалақ. Мінекей, 84 жаста екен. Құда қалесе, Алла не, 83 жылдан кейін сондай ата болғайсың. Ол ақлықтан шаулыққа жеткенсің, шаулықтан қулыққа жеткенсің. Қоя, әзі бар. Ибрайым ағаның партиясына қамен шайырмынды менің. Төрес Әкімнияз деген мен телевизорда шығып тұрамыз, кітапларымыз бар. Ибрайым ағаның жайы жәннетте болсын, жүде бір жақсы адам еді. Барып партиясын алып сонда жазып едім. Ұлы сөз зергері шайыр Ибрайым, мақтым құлыға шәкірт еткен Құдайым, Науаи Әжнияз Бердақ бабадай, әдулі азамат шайыр Ибрайым, мың жұлдыз жарқырап жанғаныменен, айдай сәулесі ашып жарық бере алмас, мың қалем қосылып жазғаныменен, Ибрайым қалемінде сөз таба алмас десем, арқамнан қағылды. Рахмет. Мен қайта беремін, яқшы ма азына? Тілеклерді беріп болғаннан кейін, атаң өзі басқарады, мен сізден қайта берейін. Әзіл жасылкен атамыздың айтқан тілектері Алла дәргенде қабыл болсын. Бәріміз осындай 84-85 нұрани жастарға жеткере берсін дейміз. Атамыздың жолын берсін, өмірін берсін дейміз. Және де осы жерде жасылкен аталарымыз бар. Мінекей бір адым жақылайық. Дариға апа, Нұрға бұлағаларымыз мінекей бір адым жақылайық. Осы жасылкен аталарымыздан той тілектері болсын. Енді аталар кім тілек айтажақ болса, тілегін аз саз ғып айтса, үйінің үші менен со адам ауырмағай дейміз. Үйінің ішіме ауырмаға денсаулығы зор бағай байып кеткей. Марқама. Стоп.
Ассаламу алейкум, урметле халайык. Мен бүгүн кудаларыбыз той берип атыр экен. Тойлору оң болсун. Дайым узагына кубанткайлар. Мен бизди чакырып, кудалык ас берип атыр. Кудайым дастыргонлору толу болсун. Катнашыбыз бекем болсун. Энди 2 жашка келетин болсак, балдарыбыз бактылуу болсун, өмүр жашы узак болсун. Дайым тойлору көп болгон соң тойлорда барыш келишиңиз күчтүү болсун. Болду. Саламат болсулар мынакей. Түшүнген адамдан садасы келсең арзыйт дейди. Азиздер мархамат. Барча тилектеримиз Алладарга энди кабыл болсун. Перистелер кулагына жете берсин. Алла Нияз менен Дилназдын шаңырагынын мудамы той жакшы күн боло берсин деп тилек нөбөтү жана да жашыл күн аталарыбыздан. Балдарым, кыздарым бактылуу болуң. Кудайым косагыңыз менен косагарын. Мына той берип атырган куда тоюң той каласын. Ооба. Кудайым мәңгү болгой кудашылыгым. Болду ма? Рахмет. Алла разы болсун жана дейи. Эй, мен ойнобайттым жана. Бактылуу болуң деп кайтып кетпең. Албетте той тилектери жалгасууда ушундай жакшы бир тилектеримизди айтып үчүн энди да ушул шаңырактын жашыл күн аталары Сапарниязга кешиш ортого бир ер азамат агаларыбыз биринчи айтып алсын дейди. Ондон соң жашыл күн анажаларыбызга өтөбүз. Мархамат, той тилектери. Жасаймыз Кудайым бактылуу болсун, тактылуу болсун, өмүр жаштары урак болсун. Куда өссүн, өнсүн, өлдөрүн камал тапсын. Бар убакта ден саулукта, амалыкта, убакты кошукта. Ырсыбелер мол болсун. Мына Куда миң жылдык дейди, Кудайым миң жыл болсун, кеүү жүзлүк дейди. Амалыкта, ден саулукта ойноп күлүп жүрөбүз. Ошо хамме келген конокторго рахмет. Хаммеңиздин үйлөрүндө той болсун. Барсак келсек тойго келейик. Амалыкта, ден саулукта ойноп күлүп жүрө бериңер. Ала күнмен жакшы тилектер айтылды. Бар каалдарга энди кабыл болсун. Балдарыбыз бактылуу болсун, өздөрүнө өнүп өссүн. Өрөшүп өрөп төбө бир шагасы миң болсун Кудайым. Сол мына келген агайлардын баарына рахмет. Сол агайлардын хаммакты жакшы күндөрүндө, тойлорунда катнашуу несип этсин. Сурасак тойлорда шаса бергенбиз Кудайым. Бактылуу эмес балдарым бактылуу болсун, өздөрүнө өнүп өссүн. Рахмет. Азыл, азыл. Сапарниязга рахмат. Өз орнуңуз келип туруп алабыз. Ушул жерде жана да байрам той тилектери жашыл күн аталардан эстик акпатия дубаларын алып атырбыз. Энди ушул арамызда турган жашыл күн анабызды айык апа бир адым алдыга чакырайык. Сизден Амангүл апа, Амина апа силер ам жакырлап туруң. Жаралгансаң анажан. Жаралгансаң анажан, мени жаратуу үчүн дүйнөнүн алемине тиричилик таратуу үчүн. Балам, колунум, айнанайын чырагым деп уйку билмейсиң ал таң атуу үчүн. Түн ыйкыңды төрт бөлгенсең мехрибан анам деди. Арамызда анасы барлар бар ма? Бир шапалак ур жиберейикчи анасы барлар. Көрдүңүз ба? Канча адам бактылуу. Анасын жакшы көрөт угулар бар ма? Анамды дүйнөлөргө алмашпайман дейтилер бир шапалак уруңуз. Инсан баласында эки канат болот экен агайлар. Біреу оң қанат, екіншісі шеп қанат. Инсан сол екі қанаты менен аспанларға ұшады екен. Ол қанатымыз кім? Оң қанатымыз әкеміз болса, шеп қанатымыз анамыз болады екен. Бірақ өмір солай жаралған, уақыттың өтуімен бір қанатымыз істемей қалады екен. Бір қанат жоқ болып қалады. Ал бір қанатпенен ұшу аңсат емес. Және уақыт өтіп, екінші қанатыңнан айырылып қалуың мүмкін екен. Ол уақытта ұлыма аша алмайсаң, ол уақытта пешком жүру керек болады. Мен осы ресторанға келген һәм менің көп жылдар давамында аспанларда со қанатыңыз менен ұшып жүріңізді қалаймын. Ата-аналарымыз алдыңызда аман болсын. Шапала құрып қоямыз. Яхшы мына күн менен жашыл күндөрдүн айткан тилектеринин баары кабыл болсун. Мына Алла Нияз баламыз менен Дилназ келинибиз бакытлуу болсун. Көздөрүнө өсүп өнсүн. Мына куруп отурган шаңырагы бек болсун, керегеси кең болсун. Эки жактын ата анасына мейримли келин күйөө болсун. Эмне кыл дейм, ден саулуктары бекем, жумуштарында табыш болуп, мына агайлардын хаммесине да рахмет. Тойго келип катнашып отурган со Куда Кудагайым миң жылдык болуп катнашып, жакшы күндөрдө катнаша берейик. Хаммеге рахмет. Бактылуу болуң балдарым. Бакыт тамме. Дарига апа, Дарига апа, тойлор оң болсун. Алла Нияз жакшы көрөсүз бү? Ага, жакшы көрөбүз.
Бүгін Алла Ниязың тойында Дариға апас қосық айтып береме, таныс ойнап береме? Қосық айтпайма. Қосық айтпайма дейді, сау болыңыз. Ал енді осы жерде Дариға апа тілек айтты. Амина апа бір мен жақылайық. Кейін сөйлесеміз арқайын. Оо, мына біздің Амина апаны қоймайды екен құмналары. Амина апамыз менен Амангүл апамыз келді. Мехрибан анашаларымыз 9 ай 9 күн әлпештеп өсірді сені. Құрсағында көтеріп жүрді. Қаннан қан беріп, жаннан жан берді. Өзі отырыспаққа баратығын ақшаны саған беріп жіберді. Осы біреуден кем болмасын. Өзі қатқан нан жеп отырса да саған ыссы нанды, шөрек нанды орап қойды. Жұмыстан кешігіп келгенде, мынау Алла Нияздың пайы деп бір шетке бөліп ап қойды. Қара шайыңды демлеп, терімізге құйып сыртынан одеялмен орап қойды. Қазір балам кеп ішеді деп. Анажан, тойыңыз оң болсын. Аман апа, бір адым алға жақындайық. Мен сізге бір сұрау берейін. Амангүл апа, Алла Нияз нешінші жыл? 1997 жыл. 97 жыл. Қайсы айда туылды, ядыңызда ма? Апрель айы. Нешесі? 22. Музыка стоп. Апрельдің? 22. 22 апрель. Тарихқа қайтамыз ба? Тарихқа қайтайық, балалыққа қайтайық. Сол осы балаң туылған уақытларын бір ядыңызға түсірейік. 97 жыл, 22 апрель. Дерлік уже март тәуелсіздік бәхірдің күндері. Күн мощный. Сағат нешеде туылды? Азанда, түсте, кеште? Түстен кейін. Түстен кейін. Нешеде? Төртте. Төртлердің уақытына туылған екенсің, түстен кейін. Енді апа бір сұрау. Осы сұрауға да жауап берсең, мен сізге разы боламын. Балаңыз неше кіла болып туылған, ядыңызда ма? 2 кіла 400 грамм. Кейбір уақытлары мамаңның телефон номерінің ізі неше етті, біздер ұмытып қаламыз, бас істейміз, бірақ аналардың бәрі ядында тұрады. Алла Нияз, екі адым алдыға шығыңызшы. Осы баланың кішкентай уақыты, 5 жасар уақыты көз алдыңызға келе ме? Әлбетте. Ортаға шығыңыз. Анажан, бүгін ешкімнен ұялатын той емес. Бүгін біреу-біреудің үстінен күлетін той емес. Бүгін Алла Нияздың өмірінде бір мәрте болып атқан, Алладан сұрап атқан Амангүл апамның баласының той. Қазір кішкентай Алла Нияз шақырың көз алдыңызға келдіріп. Алла Нияз ешкімнен ұялмас. Екі қолды ашып жоғырып барып, маманы құшақылып бауырымызға басайық. Тайымыз ба? Амангүл апам өзінің кішкентай 5 жасар Алла Нияз деген баласын еркелетіп шақырып атыр. Кеттік. Алён. Жоғыр. Мама. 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 Мама таям. Мама. Мама. Әнімен оятаям. Мама, мен көрмеппін ғой бұрын қайға. Тез жазалап кетсің екен. Мендегі құлын жүрек шырылдайды. Бір-бірін қат жақсы көреді. Қара екеуінің ам көзден жасы. Мына 21-ші әсірдің баса-бас адамлары жұмыс деп, кредит деп бір-бірімізге уақыт таба алмаймыз. Туысқанға, ата-анаға. Бірақ бір 10 минут тауып, маманы құшақылап бауырымызға басып тұрай қаратыра. Аналар аман болсын. Аман апа, жылама. Сен жыласаң, менің жылайма, жылама. Макияжың ағып кетеді бермәңге. Әлбетте әзір. Алла Нияз, енді ана келіншеңе қарап, екі қолыңда шуыр десең. Ойнап айтама, оған жуырма. Ал, келін күйеуге деген той тілектері Амангүл әмді Әмин апамыздан естеміз. Ассалаумалейкум, құрметті мейманлар, достар, ағайын, туысқан, жора жолдас. Мына балаларымыздың бүгін жақсы қуанышты күніне келіп отырған екенсіз, біздерге тілектес болып отырғаныңызға рахмет. Құдайымыз ұлым, қызым аман болсын. Бүгінгі той күні Құдайым құтлы болсын, өмірлері ұзақ болсын, шаңырақлары биік болсын Құдайым, өбірлі шүбірлі болсын. Амангүл, мына келінің саған құтлы болсын, күйеуі бізге құтлы болсын, ұл қыз. Қызлы болып атсаң, мен ұлы болып атырпан, Құдайым бұйырсын ұсылардың қызметлері. Мына соңынша неше күннен бері жақсы тілектер айтылып атыр, бәрі қабыл болсын. Ата, аман сау алдымызда сау жүргейсіз Құдайым. Жақсы, жақсы тілектерді айттыңыз, сіздің арқаңызда бір қош болды, қуанышымыз көп болды, бір бауырымыз кең болды. Құдайым қарым қатынасымыз ұзағына болсын. Мың жылық Құда, жүз жылық күйеу дегендей Құдайым бұйырсын бәрі. Алла Нияз аға,
неке куда, сау болгайс, аман болгайс. Ау, Алла не туреңіз, а, сапар не заға! Бәріне рахмет, мама, бәріне рахмет, мама, бұл жарық дүнияға. Бәрінің атын бір шеттен айттым. Нияз болғаннан ке. Бұндай болады, көз тимеу үшін бір не. Құдайымсы ұлларымыз, қызларымыз аман болсын, қарым қатынасымыз күшейе берсін. Құдағай, құдайымсы, ендігі жылар әлі тойда құшақласып, құдайым бір-бірімізге тілеп айтсын. Она келін, сендей яқын, бақытлы болын, дост юх екен. Жан, аманам. Тілек наубеті Алла Нияздың анасы Амангүл красавица апамын әмінекей. Анажан, тойлары оң болсын дейміз, ортақ бір шығып, осы келінімізбенен перзентіңізге деген той тілегі. Міне, хүрметті қонақлар, міне бүгін біздің баламыз Алла Нияз Хамдиназдың ең өмірдегі ең қуанышлы күні, бақытлы бақыт тойлары болып жатыр. Құдайым балаларым бақытлы болғай, өздерінен өніп өскей, мейірімді күйеу, мейірімді келін болғай. Міне бүгін біздің тойымызға келіп отқан меймандарға көп-көп рахметлер айтамын. Әмен шаңырағында осындай жақсы күндер, қуанышты күндер бола берсін. Сол әмеге денсаулық тілеймін, тойлар тойларға ұласа берсін. Балаларым бақытты болсын. Рахмет. Жаңа Амина апам айтып отыр ғой, әлі тойларда бір-бірімізді құшақлап жүре берейік деп. Бүгінгі тойда құшақлауға болмай ма? Еп құдағай бермен. Қойттыр, қойттыр, қойттыр. Ал. Амина апа, неге өтіп ал? Амина апа, бермеңге, иди сюда. Құдағай, Амина апа, иди сюда. Амангүл, ты в эту сторону. Екеуміз бір-бірімізге қараймыз. Глаза на глаза. Көзіне қара, көзіне. Келінің мамасы ғой. Құдағай. Амангүл апа, нешінші жылсыз? 1969. Амина апа, 1966. Мұна сенің күт, мұна үлкен екен ғой, мұна. Бұл айқыламыз, әзір DJ қос қояды, екі құдағай бір-бірімізді құшақлап, бауырымызға басып, о, құдағай тойлар оң болсын деп бір-біріміздің бетімен сүйіп қояйық. Одан алдын бір шарт болады, егер мұна екеуі тыныш жүрсе, ана екеуі бір өмір тыныш жасайды, соның үшін тойдың басына бір контракт болады, оң қолды көтереміз, Амангүл апа. Құдағайдың көзіне қарап тұрып айтамыз, Құдағай дейміз, никогда екеуіміз ешқашан ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз деп айтуымыз керек, кеттік. Не деп? Мен айтайын ба болмаса, енді сен мамасың ғой, сен айтасың ғой. Қолымызды көтереміз, шартта ең басты, міне бір-бірімізге уәде беріп алайық. Құдағай дейсіз, никогда екеуіміз ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз деп үш рет айтуың керек. Құдағай, никогда ешқандай екеуіміз ұрыспаймыз, қағыспаймыз. Қорқпайсың ба? Негізі қорқтың ба? Қорқпа. Сол жерде Амина апа оң қолын көтерді. Құдағайдың көзіне қарап айтты. Құдағай деді, ешқашан екі жастың ортасына түспейміз, түспейміз, түспейміз деді. Ешқашан. Қатты, қатты. Ешқашан екі жастың арасына түспейміз, түспейміз. Сөйтіп екі құдағай құшақласты. Музыка. Данасаң дана, сұп-сұлу ғана, маған бір қара. Қара, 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 данасаң. Саламат болғайсыздар, және де соңғы той тілектері. Сапар Ниязға сен қап тұр, Сапар Нияз, құда сен керексің. Аналар кете берсін ба, сен келіп, ау, кетіп бара тұрғым мынау астын. Сапар Ниязға құда-құдағайла қап тұрсын. Зәріппай мен Зияда Марғамат мұрындық атасы мен мұрындық апасынан той тілегі. Не дейміз, әуелім бір ассалаумы алейкум. Әрше ағайын, туған жора жолдас. Не баламыз әлем менен Ниязым тойына келіп атқан екен, Құдайым оң болсын. Өздерімен өніп өссін, өбірлі шүбірлі болсын. Бір қара алпақстанға бір белгілі бір шаңырақлардың бірі болып жетсе берсін. Сіздерге бақыт тілеймін, бақытлы болып. Не баламыз бен қызымыздың бүгін ұлы тойы, өздеріне оң болсын, өздеріне өніп өссін. Күнменгі мына жас үлкен атамыз, апаларымыз тос жақсы тілек айтты. Бәрі Алла дәрігенде қабыл болсын. Неғыл дейміз, түбіңіз бір, шақаңыз мұң болып, енді жылы Құдайым әлі тойландым, шашылып, ұсы апаларменен бірге ойнап күліп, қарсы алып жүре берейік, бақытлы болын. Ерді Ахмет! Ал енді келін көлінердің ұңғасына барып, оларды құшақлап, бауырымызға басып, естелік үшін суретлерге түсіп, бетлерінен шорп-шорп етіп сүйіп қайтайық, я? Сапар Нияз ағам күнде той беріп атқан жоқ. А, қойып тұрса, аға, ау, бас көте бір еткен сен, ай. Сапар Нияз аға күнде той беріп атқан жоқ, бүгін бір рет той беріп атыр. Сапар Нияз аға, бүгін необычный той болады. Қазір келін көлінердің ұңғасына дейін, ойнап барамыз екеміз. Кімде кім ойнамайды, соған 5 миллион ұштырап. 5 миллион бар ма? Жоқ, жоқ.
жоқ дейді. Жоқ болса как раз ойнауымыз керек. Ана басқа тойлардағыдай деп серьезный болып бармаймыз, ойнаймыз. Папаң ойнасын ба? Ойнасын ба? Ой, ана балаң айтып атыр енді, балаң тойында ойнамасаң. Музыка маэстро, кеттік ал, құда-құдағайлар, кеттік, оп! Сапар Ниязға тойлар оң болсын. Зәріп Айзияда марнова. Сапар Ниязғамның той-той қыласы қыреке. Құлсың ұшасы кет, ау, тойларыңыз, тойларыңыз. Орындансын арман тілек, ау, ойларыңыз, ойларыңыз. Ерекеге жарасады, мұржамылға, ау, бойнауырыңыз. Әй, тұмар іске жарасады, Сапар Нияз ағамның тойлауырыңыз. Әй, ау, ахай, ау, ахау, ахау. Саламат болсыр, мархамат, келін кеулерімізді құшақлап, бауырларымызға басып, естелік үшін суретке түсіп алайық. Себебі бүгін Тумарис тойханасында профессионал фотограф жұмыс істеп атырыпты. Бүгінгі тойымызда Айбек Қалібеков деген достымыз. Мархамат, бүгінгі суреттерімізді Инстаграм әмде Ютуб тармақларында өзгіше қылып жаратып беру үшін Алюмедиа студиясының профессионал фотограф оператор жігіттері қызметіңізде. Мархамат, естелік үшін суреттерге түсіп аламыз. Тойлар ма барек болсын. Қолдым саған хайрон, етпе мені вайрон. Айтуға басын ба жүрек сөздерін. Рахмет. Мархамат, келін кеулерімізді құшақлап суретке тезілікпен түсіп аламызда торт тағамлары тайын тұрсын. Келін кеулеріміз біргелікте торт кесіп, өміріміз торттай мазалы болсын деп, осы тойымыздың басына арнайы торт алдырған. Мархамат, тезілікпен суретке түсіп аламызда торт кесу мәресімізді бастаймыз. Маэстро! Шоқ-шоқ, қосықлары қане, ашықлары қане, шоқ-шоқ. Соқ-соқ, жүрегімде тұнбай, бұл қабаттың соңдай, соқ-соқ. Енесен көрге, айна ес ол ескі, тема басымды қатырма күтпай. Енесен көрге, айна ес ол ескі, тема басымды қатырма күтпай. Құрметті жасылгілдер, мархамет, өз орламыз елеп отыр баламыз, ортамызда келін күйеу, енді күнәбе торт кесу мәресім болады. Мархамат, торт жанларына жақылаймыз, менің бара қойайын, жүрек о. Тортты біргелікте кесеміз, келін күйеу бір-біріне торт шекізеді, жасылгілдерге рұқсат, өз орларын елеп отыр балса болады. Жамалына суық күллер басланғанда, кеттің қарамай сен артыңа. Сен менің бәрім, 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 сені сағындым, мен сені сағындым, өзіңді сағындым. Қыз күні қақарын, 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 қақарын шашқанда, сен мені ұмыттың, кеулімді соғыттың. Сен менің бәрім, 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 сені сағындым. Өміріңіз, иншаллах, торт тағамдай мазалы болсын. Әлеке, алтын тойлар оң болсын, және өмірте сенің тойында қызметте тұрғамының боғада қуаныштыман. Ал бір-бірімізге жақсы ниетте торт жегізуді бастайық. Бірінші болып шаңырақтағы ақша тауып,
ол ақшаға мазалы сапалы зат алып келіп, шаңыраққа өмірлік жолдасына беретіғын күйеу бала еркек есапланады. Аланияс, өзіңіз бастайсыз мархамат. Оң қолыңыз бені бисмиллах рахман рахим деп тойлар мұбарек болсын. Сенде ешкім бола алмайды, маған басқа ұнамайды, мен үшін тек өзің. Ал келін баламыз құда қалесе өзінің өмірлік жолдасына сондай мазалы тағамларын беріп жүрсін. Балларыңыз торттанан мазалы болсын дейміз. Маэстро, мархамат. Сені күнде көрі, қолы ұстасып жүрі. Неге маған арман, неге арман. Мазалы мекен, Аланияс, торт қо. Торт мазалы болады. Құда қалесе перзентлеріңіз мазалы болсын. Амангүл апа, аман апа, нектамын. Кеше? Орақ балығадағы 17-нің конечный деген жердің тойын басқардың. Тап осы ресторанда болды. Қалайсың балам, үлкен жігіт болдың ба? Сөйтіп кеше орақ балығадағы ең красавчик балаң тойы болды. Сенесіз ба? Күнде тойға бараман ғой. Келін кеулерге қарап жүремен. Бірақ бүгінгі сен балаң кеше күйеу баладанам сұлулы. Өтірікке болса да бір ұрмайсыз ба? Кешегі күйеу балаға қарағанда бүгінгі күйеу бала красавчик. Молодец, әне. Сөйт кешегі тойдың қызығын айтып берейін. Кешегі тойы болған бала ақ көкірек екен ау. Сөйт жаңадай, ата-аналарына не қылды, сөйт келіншегіне торт жегіз боп, деп қарап тұрып, тамада молодец деді. Осы тойдың зор боп өтіп атқаны сенің арқаң деп, мағанам торт жегізіп жүр ау жаңа күйеу бала не. Орақ балған балалар ақ көкірек қой деймін да, тамадаларға торт жегіз не қылар. Орақ балған балалар ақ көкірек қой деймін да, тамадаларға торт жегізеді да. Ха, ой-ой, мен ораза кемен ойнап айттым. Мархаматна, анамызға шапала құрып қойық. Анажан, келейік, мамаға береміз. Маэстр музыка. Амин апан шақырайық ортаға. Анажанларымызға, сіз тұтық емессіз ба? Саламат болғайсыр. Ал тортағалмарын өз борларына қойып алайық. Енді шампан виноларына тайымыз. Шампан скиді аша тұғын. Біздің Аланияздың жораларынан бір жігіт ортаға шықсын. Шампан скиді ашсын. Амангүл апа рахмет, өз борыңыз елі басаңыз болады. Лента кесетін бір қыз, екі қыз ортаға келек қанеке. Лента кесетін қыздар. Келеміз, маэстро. Лента. Шампан скиді ашамыз. Айтар жүші байын, саз әнді ал сазыңы, тұл жұқымдан чар ей. Достарым зала той, әммәсі құр той, вақты келді жорала, әмді қылық той. Шампан, винолар, тайын бұсы, мархамат келін келеріміздің стакалларына құямыз. Шампанский ішіп жүрме және бұрысы ол атлады болған, е? Шу шәртіме суына. Ал, ленталар байланған болса, екі қызымызбен танысып аламыз. Атыңыз? Жасмина. Жасмина. I know. Yeah? I know. I know? I know, несеге шықтың? Алты. Молодец. Мен жүгірмес етіге шықтым. Бір балам бар. Үлкейсен кім боласаң? Доктор. Кім? Доктор. Молодец. Саған жұмысымыз сүспеге. Сіз кім боласыз үлкен болсаңыз? Үлкен болсаң кім болажақсың? Доктор. Доктор. Ей жанларым, докторлардан, екі доктордан тақмақ естек. Кеттік ал. Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламын. Ажам мен кішемнің бақыт тойын ашамын. Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламан, ажам менің кішемнің бақты тойын ашаман, ажаға кіше бақты болын. Жаным, неге шапала құрмайсың, андай нәрестелерімізге мұншыны еғіп айтты ғой. Айнұр, бір рет қатты айтып берші, сен қатты айтсаң олар шапала құрады. Мен бараман, бараман деп қатты айта бер. Мен ба... Елі де қатты, қатты. Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламан, ажаған менен кемнің бақыт тойын ашаман. My name is Jinky.
Кеттік, лента кесіп айтамыз, музыка маэстро, кет! Эй, тұлтар жеткен сұлу, саған сөзім бар. Сырға тұлы, өтім шырайлы көзің бар. Жүзікке қас қойылғандай жарасар. Көп ішінде симпат іште өзім бар. Жүзікке қас Тортығанлар кесілді, лента шампанский, винолар ашылды, келін-кеулерімізге жастар тойы мұбарек болсын. Алланияз достымыз, қадырлымыз, тойлары мұбарек болсын дейміз. Бүгін достымыздың тойында меймандамыз, қызметтеміз, мархамат. Келін-кеу өз орламыз еліп отырып алса, болады, тойлар баршығы мұбарек болсын дейміз. Бүгінгі тойда ағайлар ортаға шығып тілек айтылмайды, бүгінгі тойда ортаға шығып сауға тапсырылмайды. Тілеклер отырған орнымызда сауғаларды келін кеудің столына апарып тапсырасыз. Мен нөбетті Қарақалпақ елінің сүйікті перзенті эстрадамыздың ғажайып өкілі өзінің лирикалық әндер шоу қосылар мен өз ықылас пентлерінің жүрек төріне орын алып жүрген Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Амандық Жеткербаевқа нөбетті береміз. Махамас. Тойлар, тойлар қаласын әзем ақыма тойқынамызды бәрші-бәрші той меймаларының құрметтеріне еші сазларымызда дауым ет қаламыз. Бәрші меймаларымызды ойымызда, оқыларымызда мұрат етеміз әзе. Тойлар, тойлар қаласын. Өзімді көрдім бе көзінде, тән қалып отырман сезімге. Бей сұрау келдің бе мұхабат, балалық қалмаған кезінде. Туылып өсік те бір жерде, қиялым бөлініп сән гүлге. Сен ауылдан көшіп кеткен соң, мен ашық болған мәңгіге. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Қаладан таптың ба теніңді, бір келіп көрмедің еліңді. Ауылда туылған әпі қыз, бола көр ауылдың келені. Қат жазсам жетер ме өзіңе, саялар көп шығар өзіңде. Енді білсем сені сүйіппен, жүректің ең таза кезінде. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Қойқынамыз меймаларыма апынат, қошелде меймаларымыз, Жұмабай ағамыз, Гауқар жеңгелеріміздің құрметтеріне апынат. Жұмабай ағамыз, Гауқар жеңгелеріміздің апынат. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Хей, құдай, құдай, ау, не себесе қосар ау, баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Баладай бір сезім мен сенде бірі жасар ау. Және де марқұмат саздарымыз, тойқынамызда қошелден келіп отырған меймаларымыздың құрметтеріне марқұмат, Жұмабай ағамыз, Гауқар апаларымыздың құрметтеріне тойқынамызда, Йоша саздарымызда. Қойқынамыз меймаларым арқымат, қош елден келіп отырған меймаларымыздың атынан, Жұмабай ағамыз, Гауқар апаларымыздың шаңыра қатарына бақымат. Кеткенің бе, мәлін кеткенің бе, ескен самалардан сені сорайым.
Жәнен артынан сазарымыз Саумет-эді сұраулары бойынша тойғырамыз меймалары. Мұрындық атасы Зәріптің Қосызгөлден бәрше жораларының атларынан сұраулары бойынша. Мұрындық атасы Зәріп ағамыздың бәрше жораларының атынан Қосызгөлден бақылан сұраулары бойынша қосызларымыз. Ассалам алейкум, міне бүгін 2023 жылы 14 апрель. Рамазан айында Алланияз хамды Дилназның жастар тойы болып өтпекте. Әзірше біздер ресторан Тумаристе кешке қонақларымыз келген қонақларымыздың бәршесінен интервью алу үшін арнаулы камерамызбен жолға шық. Қане кеттік. Қызғаныштан қызып, бір сүйгенім жазық. Қиялымды бұзып, қинағаның жаман. Ашуымды біліп, мені күліп жеңіп. Мен сенлікпен дейді, алдағаны жаман. Артықсаң ба айдан Бір жылап бір күліп Мұңайып бір күліп Күлімді тапқансаң Бұншама шаққансаң Мұны атанасын, алдында хазал қызмет етсін. Ораза айларының ішінде беріп атқан той тойғаласын. Жасыр бақыт болсын. Еркеленіп сөйлеп, жүрегімді билеп. Сені күбір мүлет, назланғаның жаман. Ашуымды біліп, мені күліп жеңіп. Мен сенлікпен дейді, алдағаны жаман. Сен Мұрындық атасы Зәріп ағамыздың бәрші жораларының құрметтеріне мақымына қосыларымыз Сөйлі әт Сөйлі әрғыласын. Мұрындық атасы Зәріп ағамыздың жораларының атынан. Мұңайып бір күліп, күлімді тапқансаң, бұншама шаққансаң. Сен қайдан, артықсаң ба айдан Бір жылап бір күліп, мұңайып бір күліп Күлімді тапқансаң, бұншама шаққансаң Баламызға, хам келінімізге ұзақ өмір, мазмұнлы, бақытлы жылар, көп перзентлер тілейміз. Барлы уақыттасы бүгінгі күндей болып, екеуі күліп, ойнап, атанасының алдында хадал қызмет етіп жүре берсін. Бақытлы болыңлар! Мұрындық атасы Зәріптің жарасы Жол Мұрзаның атына. Қайсы мәкен сәрвәрі, Фирузай ақытмысан әй, қайсы кәні көвәрі. Саңа бәнді болып дұр. Асыл нөлем сұн, ең жас бақылы болсын, өмірлі шүмірлі болсын, өзінде өнің өстін. Тойлап жүре білін, еліміз тұрыш болсын. Үз наламынды әбәрі. Өзің салдың қалбыма кетмәй көзімнен әрі Кімні сүйбір ярысың сүлі маңа ипәрі Маңа бір бақ-бақ, маңа бір бақ-бақ Маңа бір бақ-бақ-бақ,
маңа бір бақпа. Жастар бақытлы болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Бақытлы болсын, өмірлі шүбірлі болсын, өз өздерін өніп өссін. Әмен үйде түсінде тойлары болсын, кезек тойға керек әмі. Бұл тойы болсын басқаша, ойнап бір сәт тойландыр. Ортаға кел ағайын, арға биге бойландыр. Шаң шығарып билеңіз, қуанышты тойландыр. Бір, екі, үш, төрт, аяқ қолың толмасын. Осы тойда Жұмабай ағамыз, Гауһар жеңгелеріміздің атынан қошеметі мейманларымыз бақыма. Тілектері болды, бәрі қабыл болсын. Құлайым, Аланияз, бүгінгі қосылып атқан тойын құтылып болсын. Қуанышыңыз ұзағана болсын. Алдымызда ойнап күліп жүре беріңіз. Үлкен шаңарақ болып кетіңіз, құлайым. Бақытты болып алады. Әне, мына той оң бола берсін, мына қайнымыз. Сұлу жігіт деп ат қойып ек, сұлу жігіт. Тойын оң болсын, бақытты бол, өбірлі, шүбірлі бол. Өз аяғы жарасып. Атанасқа қадал қызмет еткес, оң болсын тойлар. Бұл тойда. Осы тойға жиналғаны жастар мен жайсаңдар. Ортаға кел ағайын, билегіне тайсалмай. Сіздер келіп тұрғанда қалай тұрам ән салмай. Сіздер келіп тұрғанда қалай тұрам ән салмай. Желдей мималарымыз, Жұмабай ағамыз, Гауһар жеңгелеріміздің атынан бақыт. Желдей мималарымыз, сөйле сөйле ағасын, Жұмабай ағамыздың жаңарақ атынан.
аяз қолын қалмасын, қалмашы тек қалайда, билеу көбек бұл тойда. Бір, екі, үш, төрт, аяз қолын қалмасын, осы тойда бұл әнге билемеген қалмасын. Бір, екі, үш, төрт, аяз қолын қалмасын, қалмашы тек қалайда, билеу көбек бұл тойда. Және ақы сөйжінамыз меймалары жорасы Абдулланы құрметені бақымаз Халик жорасы бүгінгі сөйлер мәкті болады бақымаз Халибей жорасы жәңіра қатсынын Ёршы сазарымыз Еріксіз билетер махаббат шыркін солай Ален жора бүгінгі бақытты ойын Құлы болсын Бақытлы болғайсаң құрдаспен жора бақыттылеймен Ален өніміз Білен сөйбір атансын Ек жасқа бақ, ек жаққа тенге қызмет ете бер, Алладан айтсын. Құма, бақты болын, өніп өсін. Тойлар тойлы қалса бер. Өзіңдей сұлуды қарату күнге оңай, ай. Жүректі жаулаған ғажайыпсың өзің. Тілдесеміз, үндесеміз, жаным қалай. Менімен бірге биле, керемет көңілгейде. Қашық боп қалды жүрек, асық ба жаным мейгін. Қалығым тәтті балдай, қыз қалда қысын қандай. Өзімді қалдым сүйіп, өзімді қалдым алмай. Шіркін шоқтай Ассаламу алейкум, мені бүгін Қарғалпақстан Республикасында Нөгіс қаласында бір күлген ұлы той болып атықты Алланияз әніміз Бұлымна қосылып, ек жас қосылып атқан екен Қосылып той болып атқан екен, ек жас бақылы бай, өбірлі шүбірлі бай Ел қалықтан адал қызметін қырғай Бұл жақсы бір келін кеулер болып жетсе бірге Ален, әнім, бақытлы бол, әнім. Аллан әз жора, бақытлы бол. Не дейміз, құрдасын бірге, қосағар, бақытлы, өмірлі. Өмір сөйбегесең, өмір. Не дейміз жора? Бақытлы бол жора. Аллан жора, бер батқан тойын оң бола берсін. Мәртебен бейік болсын, алдымызды аман бол, атанан алдында әрдай бойынап көп жүре бер. Бақытлы бол. Өзіңдей қылықты перизат мүлде жоқтай. Ай, жүректі жаулаған қажайыпсың өзің. Жұлдызымсың шарқыраған жаным оттай. Менімен бірге биле, керемет көңілгейде. Халик жорасы өз ойларын асықпайды. Халик жорасы ұшамыз. Қызғалда қысынғандай, өзіңді қалдым сүйіп, көзімді қалдым алмай. Жораларын асынан, Халик жорасын жаңырақ асынан бақымай. Халик жорасын өзі сөйлермен құқайды. Менімен бірге биле, керемет көңілгейді. Қашық боп қалды жүрік. Асықпа жаным үйгі Қалығың тәтті балдай Қызғалда қысынғандай Өзімді қалдым сүйіп Көзімді қалдым алмай Менімен бірге вилле Керемет көңілгейді Қашық боп қалды жүрі Асықпа жаным үйгі Қалығың тәтті балдай Қызғалда қысынғандай Өзімді қалдым сүйіп Көзімді қалдым алмай Және де тойғынамыз меймалары Мұрат Бек Мебель коллективіне. Алаңыз достымыз, бақытлы болсын құрдасымыз бен. Қызметлер екі жаққа теңдей болсын. Бір атанасына бір қаталы қызмет етін келінге о болсын. Бақытлы болсын, бақытлы бол жора. Ален жора, тойын оң болсын. Әрдайым сөйтіп, жақсы күнлерді отыра берейік. Ал мұна жұбың мен құрдасы бен бақытлы болғайсаң Кейінгілері бесік тойларға келу несіп етсін ал Ең жақсы тілекілердің барлығы сен үшін жоғарасын, бақытлы болды Коллективдің атларынан қосы қармашан айды
Тойғынамыз ғималары Мұрат Бек, Мебіл жүмәсінің асынан. Сұлу сән үшін осы бір бойдың, сен үшін құрдашам өтіне болдым, өтіне болды. Тойғынамыз ғималары Мұрат Бек, Мебіл жүмәс, құқылы айды ақылат, сөйля сөйля қалас. Қасыма келші, Мұрат Бек, Мебіл жүмәт ешамыз. Құдашым ұшты жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған тейді Жылтыр көйле Жарасып үстіңе құдашым ұшты жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған тейді Если ты хочешь, сахи накуплю Абручалка Худаша оңаша сөзім қасаған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жылтыр көйле Жарасы бүстіңі худаша мұшты жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған дейді Құйғырамыз мималары Мұрат Бек, Мебіл жүмәсінің асынан. Және де Тойғынамызда Мұрат Бек, Мебіл коллективінің атыларынан қосыларымыз жаңайды. Тойғынамызда Мұрат Бек, Мебіл жүмәсінің асынан. Алюн, Дназа, Тойла, Унгла, Версен, Бахла, Вола, Верн, Вули, Шебрла, Волан. Я не верю, что Тойла, Унгла, Версен. Алюн, Джора, Тойла, Унгла, Версен, Лула, Версен, Недимс. Амиси, Бахла, Вол, Бахлим, Джора, Сенжин, Атуши. Тойла, родной. Валар, Бахла, Вол, Алланец, Валан, Дайм. Кімшегі мене мұдай бір өбірлі шүбірлі өлсін, өнсін, өнсін. Сапарнез менен Амангүл ұсыларын ұрайтын көрсін, ешқашан жамалық көрмесін. Қойлары, қойларға ұласып, бәр қама ұсындай қуаншылы күлдерді жүре берген, құдайым ал. Ол жерде мималарымыз Марқуа, Жұмабай ағымыз, Гауқар, жеңгілеріміз бүгінгі тойларымен құттықлайды. Сізге тойлар, тойлар қаласын. Тойқынамызды бірші Мұрат Бек, Мебіл жәмәт ешамыз. Tell me what would you drinkin'? Brown hair, be the kingpin. You know go disturb this thing. You know go mess up my energy. Your first move will reach me. As I stand by God. Тойғынамыз мималары Мұрат Бек, Мебіл жүмәсінің асынан Мақуа. Және де аңқыған сазларымызды Тойғынамыз мималары Алиона ағасы, Нұрсұлған және де Аминаның атынан бәрі шеқуғыстарының атынан қосыларымыз Мақуа. Нұрсұлтан Аминаның атаны Алиона ұғасы бәрші қоңысыларының құрметлеріне бақуа. Сөйлер, сөйлер қаласын. Ямахал, ямасал, мәңгедау, біз билеген әндер-ау, әндер-ау керім. Вечердан қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын, кездер айтедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяға Сендер жайлы естелік бал ғой әлі Қайт оралмас шақтар ай Жүріп тулап жатқан ай Тәтті кездер қайдасың сол баяға Бал сезімдер жүрікті бар ғой әлі Қайт аланбас сәттер ай Қайт оралмас сәттің ай Oh,
осы сол баяғы. Сенде жайлы естелік бал ғой әлі. Қайта оралмыз шақтар ай. Жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы. Бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталан ба сәттер ай. Қайта оралмыз сәттен ай. Және арқа сазарымызда Мұрат Бек Мебелісі бар шығын ағатанан қосылары жаңайды сұраулар бойынша Мұрат Бек Мебел жәмәді әрші сұлақ шығын ағатанан мақпаған сөйлер сөйлер қыласын Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай Шырқап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай Мұрат Бек Мебелі сұлақ шығын ағатанын әйсер Ағайын қолдарыңа қаншамай Жүрегіңіз мендесе Қарап тұрмай ендіше Бейлеңіздер шаршамай Бейлеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама Аяқ қолың талсада Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай Аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортадай Шаттанайық бәріміз Шаршама тек шаршама Аяқ қолың талсада Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай Аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір бейлейік Шаң шығарып ортадай Және де той жұрамызда Аланиясының ұстазы Дәулет байығамызды қасынан Мұрат Бек Мебел жәмәсінің қасынан бақымат Дауыл байығамызды қасынан бақымат Аланиясының ұстазы Дауыл байығамыз бүгіт ойлар мүрті құлайды Мұрат Бек Мебел жәмәсінің қасынан Бақытқа сені ба, мәрем қызым болсаң Дауыл байығамызды қасынан ұстазы бақымат Бәрші Мұрат Бек Мебел жәмәсінің қасынан Маған қызыл раушан Шабардай болған көз жазып жүзім талсам Нәп-нәсік бұралған Өзіңсің бүл арман Аяулы жастығым ай Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым Сенсің, сенші Жаным, жанымды менің жаулаған қызыл раушан Бақытқа сені ба, мәрем қызым болсаң Өзіңсің күл арман Және де оқыған сазарымыз сойғырамызда Бәрші-бәрші қолыңыз апыларымыздың құрметтеріне болады мақымат Қорбай ағамыз, Санегүл апаларымыздың құрметтеріне болады мақымат Және де
Сабаниязның бәрші құрдасылары бүгінгі тойларымен құтлайды. Тойдынамызда бәрші қоңыз апаларымыздың құрметлеріне, Барбайығамыз Санегүл апаларымыздың құрметлеріне, және де Сабаниязның құрдасылары бүгінгі тойларымен құтлайды. Астарымызда қоңысы Максим ағамыз, Нұрик ағамыздың атарынан болады ақымар. Алюктың жездесі Қуаттай ағамыз күнгі тойларымен құтықлайын ақымар. Сабаниязның класласы Абат ағамыз ешамыз ақымар. Сөйлер қыласы. Қоңысы Максим ағамыз, Нұрик аға ешамыз. Сөйлер қыласы. Алюктың жездесі Қуаттай ағамыз күнгі тойларымен құтықлайын ақымар. Және де Сафариясы класасы Абаттың атына бақымар. Абаттыға ешаңыз. Құрдасын саналар мәйін жоғады ешамыз бағыма. Сойқырамызда қоңысы Максим ағамыз Нұрик тегатына Нұрик аға ешамыз. Алионның жездесі Қуатбай жездесі бүгін тойларымен құтлайды. Сапаниязы ата классик Абат ешамыз. Сапаниязы ағамызды өз ешамыз бағыма. Тойымыз есі Сафарнияз ағамыздан сұралары бойынша болады мархамат. Тойханымыз қалсаңыз барше мималлар. Саламат бол Айсар әзіз мималлар. Ойнаған аяқ қолар шаршамасында апамлар жаңа шығып еді ауе. Тандыр шыққай. Хәзір қоямыз. Қоңысларма. Қоңыслардың сұрауы бойынша хәзір игра болады. Иградан кейін Сафарнияз ағам қоңысларының арнайы сұраулары бойынша болады. Бүгінгі жастар тойымыздың ажайып болып өту үшін өзіміздің үлесімізді қосып ортамызда викториналық конкурстар. Сафар аға оң болсын. Сапар аға оң болсын. Сапар аға. Ал Сапар аға.
Ал, ага, келейк, ортада тұрайық. Енді бір ортада викторина болсын. Сол викторинаға сіз шоқ-шоқ жігітлерменен, шоқ-шоқ қоңыздардан, қыздардан шақырып бересіз. Сіздің қасыңызға бір адам керек. Жұбайыңыздың аты кім? Амангүл. Шақырсаңыз келе ме? Келеді, құда қалесе. Келеді, құда қалесе деп қояды. Қасында құда қалесесі бар. Шақырайық қане. Амангүл, келе ғой. Сөйтіп ам шақыра ма? Сонша бала туысын бірге жасар жүрі соған. Жақсылап, аға. Амангүл! Келді, келді. А болды, яқшы. Ал, Амангүл апа, Сафарнияз аға. Бір-бірімізге жағынан жақылап тұрып аламыз. Қазір Сафарнияз аға менен Амангүл апамның командасын жарыстырамыз. Сафарнияз аға, сіз ортаға осы рестораннан жүрегінде оты бар інілеріңіз болама, күйеу балаларыңыз болама, балдызларыңыз болама, өзіңіз тарапынан шақырасыз. Апам өзінің бетінен шақырады. Екі тарап жарыстырамыз. Кім күшті? Сафарнияз аға бет күшті дегенде бір шапала құрсын қане. Ау не шапа? Ұруыңыз қандай? Ұруыңыз? Тері, тері. Тері? Қандай дейді? Мүйтен, тері. Мүйтенлер келді ма? Ой жаңын дейді. Аман апа, сен ұруың қандай? Қостамғалы. Қостамғалылар келді ма? Ау, астен, ау, яқшы, ау, болды. Қайсы мұнау? Саздасқа салып атқан қайсы? Сіз ба? Қайттан бір рет. Қостамғалылар! Бісміллә, бісміллә, шық-шық-шық. Судан кеген болсаң, шық-шық-шық, бісміллә. Ал, бұлайықлы, Сапарнияз аға, өзің беттен бір жігіт шақырын. Жүрегінде оты бар. Ойнап шығу керек. Кім? Негізі бұлай қатынасасыз ба? Танисыз ба ағайлерді? Ойлам қалдық деп. Кім? Балалар өздері құдағалай шығады әзір. Мүйтенлерден кім бар? Жүрегінде оты бар. Бір мүйтен ортаға шықсын. Маэстро, музыка, жібір! Сіз сүйісі батысы ба? Ерпіз ат сөйлесі батысы ба? Нетсе ортада игра бол батыр. Игра болсын. Отыр балайық. Отыр, отыр. Ашпа, отыр, отыр. Отыр баламыз, отырамыз, отырамыз. Мүйтенбеттен біреу шықты. Қостамғалылардан шақырш. Жүрегінде оты бар қостамғалын шақырш. Ортаға шығып, Сафарнияздың командасын дал-дал қылады. Кім? Ерон. Кім? Ерназар. Ерназар! Ал, ойнап! Кім алады шүгін әне? Әмін алама, мен алама шүгін әне? Кім? Бұлай, Ерназар кел, Берман, иди суда. Жақылаймыз. Мынаның жаңа ойна батқанын көрдім. Страшный ойнайды, абайла. Нешінші жыл? 2001. Сен нешінші жыл? 2001. Ма, мынау 2001 мен дейді ағай. Түрің 87 бұл батырғы, Берманге бұлайге. Сен неше? 1977. 77 против 2001. Балам, үйленгейсен, бала шаған көп боғай, кеншің сұп-сұлы боғай, әпшуң нәхәм боғай. Кет. Балам, кет енді. Отыр, отыр бал, отыр. Екеуіңіз ойнап жарсаз, кім онша ойнай алмайды, сол ойнан шық келді. Шешсе мұнау, шешсе бір кейіне бересің ай бір. Шеш, сен шешпе, не қашықсын. Ал, кім слабый соны ойнан шығар жібереміз, тайын болса. Бірінші музыка, музыка баскетті. Аха! Шапала қошеметлер боп тұрсын. Сындыр! Ой-бай! Ярыны қолында чәлек. Болды, қояға болды. Басын айлам кәтер, болды. Не болды? Таңырт бастады оған. Ерназарға шапалық. Атың кімі? Гүлзар. Гүлзарға шапалық. Астен, жүре бересен ба дедің, Астен, қайта бер. Кім бар? Ерназардың орнына шығады, Гүлзарды отатығын. О, Амангүлдің.
Омаса сөйлесейк әмеміз. Апаке, аман Гүлапан. Сенің командыңнан біреу ұтылып шық кетті. Гүлзарды еш кім ұталмайадыр. Гүлзарды ұтатығын кім бар? Қостамғалылардан. Қостамғалылардан ба? Келем қостамғалылар. Мұратымыз бар. Кім бар? Гүлзарды ұтатығын жүрегінде оты бар. Жылайшы еш. Бар ма? Başıdan tengeler, saçlardı şovlar Opa! Yar yaraysa yengeler, yürek yandı Top top tersen incir bağlayı vermeye koyup birisi tanes balayık Maladis, atınız? Gülnaz Gülnaz, toyğınağa kim bolamız? Kaynapan bolatacak Kaynapa, aman gülapa kaynapan, aha Muna Gülzar degen kız otalamız ba? Bakalesi Amin, kol çay, ya Allah olsun, orazada, orazada netlerimiz kabul bolsun, osu kızımız Сапарнезаға отыра бір. Отан, қатылардың жұмысы арылыспай, отыра бір шетте. Аумин, кеті, екінші раунд! Кокаин, кокаин, Кімшілі? Опа! Гүлназ против Гүлзар! Кетті! Оп! Не болды? Не болды? Тындыр соп қалды. Кім күшті? Қара көйлек па, сері көйлек па? Қайнаға! Ау, астын, ау, астын. Бір өз. Қара көйлек па, сері көйлек па? Екеу депсен. Қара көйлекке шапала құрып бай. Гүлзарға шапала. Рахмет. Астын шүре бересен ба? Қарезімше? Және бір қосып болсын, апамның ғапысын басын, қошқардың басынсын басын, Гүлзардың ғапысын басын. Кел, Гүлзар, қарезімше болса қарезімше? Сен Гүлзар ма? Айтпай, Тимур не қауыт онда? Музыка! Хауразым, кеттік ал көрек! Гүлзар, жібер тәндір шықай! Рахмет. Ішіп ал, ішіп аса, ішіп ал. Сері ма қара көйлек пе, қайсысы? Егім, яшын. Қойсақ дейді, мұна ауға че болды, мұна қайдым. Бұлай қылай, қара көйлек қапа болмаймыз. Қапа болмаймыз, орнымызға бар балайық. Күйеу баланың жораларынан, Алланияздың жораларынан Гүлзарды татығын кім бар? Күйеу баланың жораларынан жүрегінде оты бар, бір жігіт керек. Бір көрген ашық болдым саған деп, Бар ма? Өмір кейін болдым аман деп, Опа! Бабман қапым көпке бармайды, қызлар менен бара-бара қарға. Көк көйлек, кел. Хәмі сен айтып алар, кел, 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 көк. Ой, мұнау күйе атырмыла, шибер маэстро. Ойна! Айтан тені, үшті кедем Папа Смит мана түкке жойды Бадыгана банда, Тимати Брабанда Бақс миллион бар, чекелі де салдам Қалай? Ефлейміз құдақ Ой-ой! Жаным, ефлей жақ сен Так, қандай қос қойсам, мұна кісін ұталас Білмейм? Азыр сенінен сұраймыз Қандай қос? Парқы жоқ Парқы жоқ Қандай қос? Парқы жоқ. Парқы жоқ болса парқы жоқ. Музыка парқы жоқ. Шабалап боп тұрсын ағай. Ой! Қытай ашылып ойна, ашылып. Әзір нерде күйеу болса өлеміз қайтарсын. Өй дейді. Бала күшті дегелі шапала құрсын. Гүлзар күшті дегелі шапала құрсын. Сіз
Кете бер. Мүйтелер қайда? Кім бар? Үшкеден санаймыз, егер ешкім шықпаса, бүгінгі тойдың... Па... Ой, кет, сіз ба? Онес ба? Шо, бұл кек не қа? Мен мүйтенге де жақынман, қостан қалаға да жақынман. Сол үшін шыға жақпанда, ек жақыла ба. Қалай? Шақырдың болады ол Гүлзар, бар бірім. Жар сөз жақпысы ба? Болды, болды. Гүлзар, келінсің ғо, маған бересен бе, я, менің жарша жақсыңызды ба, иялмай. Солай ма? Ай, яғау, екіміз тең-бетең бола қояқта. Болайық ба? Ойнайық ба, я? Жоқ! Не қылайын? Мене тет балы. Мене тет ба? Ау, яқшы, Амангүлдің сөзі жерде қалмасын, мене теті қояқ ен. Ек шақылыма болсын да, деп отыр. Өзім шақыртым ғой, Гүлзар, ма. Келін бір жағыда. Екің сөйлесіп қайта қойыңшы барды, Аллаға шы. Қары қоқ алмаған ерді мен өзі. Атың? Роза. Роза, ұталасаң ба? Қарекет қыламыз. Көрейік қане. Роза против Гүлзар, музыка кетті. Гүлзар аяма, кетті. Хоп, те, азла. Стоп, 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 стоп болды. Сен келе қойғандай жаным, жан. Қайсы күшті? Роза ма, Гүлзар ма? Маған айтып болсын, айтып. Сен айта қойында, саған айтқым кеп тұрды. Роза баға шапалақ. Нормально. Гүлзарға шапалақ. Және бір қосып болады, елуге елу тең боп қалдыңыз, Роза па сен яққа шық. Гүлзар сен сөйірді, индийский күні болады. Индийский қосып болады. Баяға Радж Капур, Пьярика Чопра, индийский қосыға майып беремен. Индийский қосық, бірінші ойнайық бірінші. Сен ана қапы беттен кеш бар, Гүлзар. Ана индийский күні жүгіріп келеді, тоғайдың ішінде ойнайды, қос үйтіп келеміз. Тесте жүре қойса, тайым ұзақ. О, мынау, ортан аш, балам қаш. Балам, қаш-қаш, музыка, шыбер, индиске. Шуын! Ой, бай! Ой! Шабала қайда! I took a letter today, I tell you what the man will do, what to do. Ой, бай! Роза! Ұятты, апам, ұятты, ұят. Ау, несі ұят? Әвременный заман. Мен қайттым мен. Ма, өзің басқара қой, мен қайтама. Былай қылай, сен отырып тұра қой, бар. Бұрзат, бері жіберейік. Қапа болмаймыз, Гүлзар, отырып тұр. Екі жаған тенғыла қой, бәрі келінім қой. Шақыр. Рахмет. Қой тұр, Гүлзар апа, кел. Гүлзар, отырып тұрамыз, Гүлзар, рахмет, Роза апа тұр. Қызық болсын деп атырман қой, болмаса шықпас едім бо. Бүгін Алионның тойы ғой енді. Қуанышынан ойнап кеткенімді білмей қалдым ғой. Жасларға бақыт тілеймін. Құдайына Аланияз менен келінім Дінноза. Бақытты болғайсыз бүгін. Бақыт ойыңыз құтты болсын. Құдайым үбірлі шүбірлі болғайсыз. Тілегімді айтайын да айта алмай қап ем бағана. Сол еш кеп қалыпты. Я, мен Ибрайым сұлтан тілегіне бермеймін болды. Болды, микрофон бермеймін. Өзім ұстайын. Балда сөйерде тұр, дистанция болсын. Қасына барсам ап қоя береді микрофон. Розапаны ұтатығын кім бар? Розаны ұтатығын адам болса, ортаға шықсын болмаса, бүгінгі тойдың чемпионы Розапа болады. Үшкеден санайман, бір. О, мұқият. Ауылыңдан ап қашама, жүрегіңе осалама, өмірлік ярын болама, ай сара. Розапа, нау сен ұтаман дейді апа. Ауа, ұтаман дейді. Ұталамыз ба? Ай, мен қосық айтса ғой, ойнауға ұят деп атыр ғой енді. Қосық айта алмайды мынау тұр. Айтамыз ба? Иә. Yeah. Қосық ойнаймыз ба? Қандай қосық? Парқы жоқ. Осмонда құшлар үшкенде. Өзбекше болмаса болды, қарақалпақша ма? Қарақалпақша. Қара жорға.
Шақ-шағала, шағала, жаптың бойын жағала. Музыка, қарақалпақша, кеттік ба? Кеттік! Опа! Ағайын, туғалар, достлар, яғалар. Қадымдеріне нұр жоған мейманлар. Әрбір шаңара қуанышқа толысын. Жаратқанның өзі бізге яр болсын. Қара жорға кетті, қара жорға. Сен үйің үші біле ма, сөйті ойнайтыныңды? Яман ойнайт, көрдің бе мұнадан деп? Біледі? Тоқта, тоқта, шшшш. Роза апаға шапалақ. Жігітке шапалақ. Роза, отыр. Роза, чуть-чуть отыр. Я, кеме, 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 отыр, отыр. Подарксын апер жүрмеш бір, микрофон апай. Біреуін бер, біреуін, біреуін, біреуін берсей шапалақ. Я подарю тебе розу, рара розу, рара розу. Шырбағайым менің, шабылдап өліп барадыр деп. Кім бар? Мына жігітті талатып оны осы тойханада азыр ана Гүлзар шығарсам бар ма? Дал-далын шығарады алын. Екіге бір ойнау керек оған. Гүлзардан басқа кім бар? Осы ресторанда атыңыз кім? Тілеуберген. Тілеуберген. Толик тұтатуын кім бар? Бар ма? Ой, молодысы. Келеміз шығыт. They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick-chick. Танысайық. Нешінші жыл? 97. 97. Ұталамыз ба? Құда қалесе. Аумин, ниетіңіз жет. Аумин, музыка, кеттік ал! Фристайлер! Мен айтмайтан, сен үшін айтан. Ой, бай, мұнау, ой! Жәрәзен менің қиыз қиыш тоймайан. Менің тендің қиыз қиыш тоймайан. Мен айтмайтан, сен үшін айтан. Майлы қаныш, балыш, тықына қарыш, тұңдым, қаңдыш. Тықына қарыш, тұңдым, қаңдыш. Таке! Шамая таныш біліш, түкі-түкі-түшің дүк-дүк-дүш. Рахмет, сен жүре бердісің, кете бен. Аман бол, тойларда көрсек, аман жүр, өзіңе қыра. Маладес, Таке, маладес. Біздің Такені ұтатуған, жүрегінде оты бар адам болса шықсын. Болмаса қайтайық. Кел, саған дейді. Саған сайдың біреу жаңа шық кетіп еді, кел. Қандай қосып қойсам сен, Такен, ұтасан? Любой. Любой дейді. Былайық-лайық. Ұлыма еспеген қосығыңыз болады. Әзір екіңіз. Тыңлап алың, тыңлап алың. Екіңіз әзір қоразларсыз. Сен ата қораз, сен шөже қораз. Тау қораның ішіндегі екі қораз ортада ойнап жарысып атыр. Музыка петуха. Ал! Қораздарға сабонеміз. Қораз, қораз. Қораздар қайты өнейді. Шабала қайда ора қолға. Торик! Рахмет. Болды, ау, болды. Қолы, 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 қолы. Айдық, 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 айдық. Ортан ашайық, ең соңғы шарт, кеу балаңғасына бар балшы бар, кеу балаңғасына. Гүлзар, пожалуйста, помогите нас. Гүлзар против Толик, ең соңғы ойын болады ағайын. Кім күшті? Тойғанамызда екі самый позитивный қонақларымыз анықланды. Бұл әлбетте, Толик әмде Гүлзар. Далдан жарыс, айыма шаршыма, столдың үстіне мүмк кет, сәлт ойлан түш ортаға. Дамы! Аспада! Қоя қойсан да қоп көп, мен қуамам десе мұнау, менен бетер қуады қоймау. Сәлтөй дедің қо. Тайым ұсақ, ортанаш, ортанаш. Ай, қызым қаш, қызым қаш. Бір, екі, үш музыка, бас! Опа! Will you sing with me? See you.
am a disco dancer. I am a disco dancer. Zindagi mera gaana. Не напрасно было. Танцуют все. Рук, рук, стал свет, светло дверь. Все мне ясно стало теперь. Давай! Сколько лет я спорил с судьбой. Ради темпе, этой темпе, жизни темпе, с тобой. Нас я где-то плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ну, как со свет, светло дверь. Все мне ясно стало. Терлеп кеттің мына жемпіріңам қап қалың екен сен тандыр шыққай. Ал Торикке деген шапалақ болса ұрайға ғайын. Гүлзар красавица! Бүгінгі ойынымызда біреуіңіз екінші орын, біреуіңіз бірінші орын. Мен сен екінші орын қылып бұна сауған беремен шапалақ ұрып қойып бізің Такеге. Таке, өкпелеме. Қарақалпақтың жігітлері қыз сыйлаған қалып тұрсы емес пе? Қарекен, қойт тұршыш, ол саған бол. Қатының апарып бересең оны өсіңе. Орның сауар балай, тұқ өлік, рахмет. Бүгінгі ойынымыздың чемпионы қылып Гүлзарды анықлайық. Бір шапала құрып қойсақ. Рахмет. Бүгінгі тойымыздың чемпионы, бүгінгі тойды көтерген Гүлзар деген қызымыз бірінші орында алып атыр. Үсі қызымызға бірінші орынға 100 мың сом пұл береміз. Главный спонсор Амангүл апа. Бірінші орынға 100 мың сом пұл беріп атырмыз. Главный спонсор Амангүл апа. Вот бере берсе, бере кому, кім не излеп атсам? Көзім ам қызы, ау. Той қайнымдыка алмайман. Мен аламан, аке, маған бер, мен өзім. Ойна бай, ағай, мұнау, ұстан. Ал. Болды, екі қолын. Шапала құрайық біне, бірінші орын, Алла разы болсын. Тойыңызда қайтсын, Гүлзар, болды, шыршаңлай бермек кетсе, бол, батсақ қойға байсақ. Қазаққа олар үшін. Алла разы болсын, ал ағайын, және бір мәрте тойлар мүбарек болсын. Бізің бүгінгі Сапарнияз ағамыз қалай бәсе Амангүл апамыздың шаңырағында тойлар тойлар қаласа берсін дейміз. Хәмеше той, күніміз тойдан тойға жете біреуден шаршамайық. Ал тойымыз жалғастырамыз, барша мейманларды ойын сауыққа мұрат етеміз. Тойлар мүбарек болсын. Тойғырамызда Мұрат Бек Мебел жәмәсінің құрметтеріне мақтасыр олар бойынша. Нурик жарасыны құлайын бақыма. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана. Бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана. Сүйгенім бір дана, бір дана, бір дана, бір дана. Жүрегім бір ғана, сүйгенім бір дана, бір дана, бір дана, бір дана. Және де мақтан сазларымыз дауым етеді әсе тойқынамызда Мұрат Бек Мебел жәмәті бәрші апа жеңілеріміз қыздарының әқарынан мақтан. Мұрат Бек Мебел апалары қыздары бүгін тойларымен құттықтайды құрметтеріне. Жүрсіңдер қалайды, ажарым арайлы, әмірім жүрмеген жүрегім қалайды. Кейдесін қаттысын, кейдетім тәттісін, мен сүйген аруға сен маған бақтысын. Ай, жүрегім айықсын, сезімді бағала, сен маған лайықсын, басқаға қарама. Аққудан алмайсың, көңілім дола. Гүлі берсем алмайсың, осылай болама.
сын, сезімді бағылма, сен маған лайықсын, басқаға қарама, аққудан алмайсын, көңілі алмайсын, өзім алмайсын, солай болама, жүрегім айықсын, сезімді бағала, сен маған лайықсын, басқаға қарама, аққудан алмайсын, көңілім толама, күл берсем алмайсын, осылай болама, жүрегім айықсын, сезімді бағала, сен маған лайықсын, басқаға қарама, аққудан алмайсын, көңілім толама, күл берсем алмайсын, осылай болама, күл берсем алмайсын, осылай болама. Жәнеден арқынан сазларымыз, сөйгіріміз, мималары Нұрсұлу Нұрайданың құрметтеріне сұраулары бойынша жәнеде яқшы сазларымыз жаңлайды. Нұрсұлу Нұрайданың атарынан әзір қосыларымыз. Соля, соля, қалас. Нұрсұлу Нұрайданың құрметтеріне әзір қосыларымыз. Соля, соля, қалас. Мақуа. Girl, you sweet like Fantown, Fantown. If I tell you say I love you, no day for me young girl, no young girl. Zorolar bunca, Nursulu Nuraydan'ın gazına. Baby, come give me a lo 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 lo. You got me like whoa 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 whoa. Shady, come give me a lo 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 lo. I see this fine girl from my party. Wear yellow. Every other girl that they do too much for this girl mellow. I'm a divine situation, I go use the girl I'm mellow. Finally I find way to talk to the girl, but she know I follow. Who you gonna phone from? Why you know I come from? So you know us, we all are Nursulu Nuraydan'ın atlarından koslarımız var Juan. Nursulu Nurayda bugün söyler mektuplaydı. Döşünemiz mimarlara Nursulu Nurayda'nın atana nezir kuslarımız var. Kuvat söyler söyler kalasın. Baby calm down, calm down. Girl this your body put in my heart. Fall up down, fall up down, fall up down. Girl you feel like Fantown, Fantown. If I tell you say I love you, no day for me young girl, no young girl. Don't tell me no, no, no. Жәнеде алқынан сазларымызда Алионның бұрынды қотасының атларынан қосыларымыз жаңлайды. Тойқынамыз мималар Алионның бұрынды қосаналарының құрметтеріне әсет ойлай солер қаласын. Бұрынды қосаналар бүгін сөйлеріне құқылайды. Қызыл раушан, күлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайым. Бағым деп қараймын, жанымды менің жаумаған қызыл раушан. Қабардай болған көз жазып жүзім балсам, нәп-нәсіп бұралғын, өзіңсің гүл арман. Баста тұрмас аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жаумаған қызыл раушан. Қанлардай болған көз жазып жүзім балсам, нәп-нәсіп бұралғын, өзіңсің гүл арман. Және де арқыған сазларымызды тойқынамызды Аллан Янсың бәрші жұралары Мұрындық атасының жұраларының қазына мақымат. Мұрындық атасының бәрші жұралары бүгін сөйлер мектіқлі айды. Қабарлар сені өзімші сағынып, қолым жеткенде, кеткенің бен, бәрінің кеткенің бен.
барсың бәрі шешіруларының әсіне мақыма. Ескі самалардан сені сұраймам, аққан сулардан да сені сұраймам. Келер мекен келіп жолына қараймам. Мұхаббатым менің, мұхаббатым. Жәнеден қиған сасларымызды Аллан Язын класс-класс группаластарының атынан және де Мұрат Бейк Мебіл Саят Қанапамыз бүлгі тойланмен құқылайды Аллан Язын класс-класс группаластарының атынан бақыма және де Мұрат Бейк Мебіл Саят Қанапамыз атынан Қасыма келші жанымау десем сүйіктім десем Аллан Язын күкластағы жораларының атынан Аллан Язын класс-класары Қығыласың атынан Қасың үстіңі құташам ұштың жай ғана сөйле Жаныңға барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам өйдіп-бүйдіп маған кейде Жұлтыр көйле Шарасып үстіңі құташам ұштың жай ғана сөйле Жаныңға барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам өйдіп-бүйдіп маған кейде Я тебя люблю, если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Құдаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам өйдіп-бүйдіп маған дейді Жұлтыр көйле Жарасып үстіңе құташам ұшты жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Және де ақын асасларымызды тойқынамызда Алионың жинзия жапасы Қуат Бай Зүлфияның атларынан болады Және де ақын тойқынамызда Шәріп Бай Тамара Мұрат Бек Мебіл Жәмәт Құтылға Батыр Сорауылары бойынша қосыларымыз әсіздері Тойқынамызда Алионың жезде жапасы Қуат Бай Зүлфияның жаңырағасынан бақымат Және де Шәріп Бай Тамара Южамыз Мұрат Бек Мебіл Жәмәті Бәлкім кешігіп таптым Бәлкім өз уақытымда Жүрегім не іздесе Өзіңнен таптымда сол үшін жаныңда мән Күнім жоқ өзіңді сағынбаған Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытымда Жүрегім не іздесе, өзіңнен таптымда сол үшін жаныңда мән Күнім жоқ өзіңді сағынбаған Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда Дүнияларға сыймастаймын дүниямсан, менің дүниямсан Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда Дүнияларға сыймастаймын дүниямсан, менің дүниямсан Oh,
басқа ұнамайды. Мен үшін тек өзің барсаң жұлдыз. Тойқырамыз меймалар марқымыз. Әлеудан жинсе жапасы қуатбай Сүлфия құтықлайды. Мұратбек мебіл жаматы Шарбай Самара ешамыз. Сенде ешкім бола алмайды. Маған басқа ұнамайды. Мен үшін тек өзің барсаң жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер. Бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймен жұлдызым. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң. Менің дүниямсаң. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң. Менің жәнеден ақырған қосыларымыз саумет едесе тойқынамыз мималары. Дүлназың ағасы Лұғбек бүгіз ойларымен құқылайды. Зияданың атына батына, және де мұрдығасын жұрасы Жол Мұрза құқылайды. Дүлназың ағасы Лұғбектің атынан Сапарниязы класласы Абат ағамыз ешамыз. Сазларымызда Алионның жинсесі Қуатбайдың атына бақылар. Мұрдық атасы Зарпайғанысы атына бақылар. Және де Дүлназың бәршесіңілері Севарасы ебін шықтықлы айды бақылар. Және де Алионның жұрасы Сағидулаты Шенский бүгін тойлар мектуқы батырайсы. Тойлар тойлар қыласы бақылар. Алионның жинсесі Қуатбайдың атынан мұрдық атасы Сарпайдың атынан марқымат. Дүлназың сіңілері Севара Севинштің атынан марқымат. Сұраулары бойынша. Алионның жұралары Ташкенский Сағидулланың атынан. Ташкенский Сағидулланың сұраулары бойынша тұйғынамыз үшінсілер бәп постларымыз дамылады марқымат. Ешамыз. Мұрат бек мебіл жәмәтінің сұраулары бойынша марқымат. Мұрындық атасы Зәрпай ешамыз. Алионның жинсесі Қуатбай мұрындық атасы Зәрпайдың атына. Дүлназың сіңілері Севара Севинч құқылайды. Севара Севинч құқылайды. Дерзкий
хочу жвачку и нархати, автопати. Мен балбу, я в Алматы. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Белый клин залетает танцпул. Мои джиги рядом, топим газпул. Все красивые девчонки каратбул. Мы летаем идти на стул. Раздарно, полдарно. Дерзкий ты, Симон. Және де қосыларымыз, мархамат жастар бар, қосыларымыздан болады айзер қызметіңізде. DJ Renat here бүгін тойымызда мейманда, мархамат. Сойқырамыз салған янсың көріше атына классиклер, классасларының азынан. Google Ass-тан бәріші шоруларының азынан бар қоған, Google Ass бүгін төйлер мөктіп айды. Let me take the night, I love real easy. And I know that you still wanna see me. On the Sunday morning music real loud. Let me love you while the moon is still out. Something in you lit up heaven in me. The feeling won't let me sleep. Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. Ресторан Думарис поздравляет сегодняшним праздником сочетания Маланьяс и Дуляс. Здесь и сядьте, друзья, танцуем! Маланьяс и Агасы Халвай, Агасы Асана Вафан. Агасы Халвай, Бугнусойлар Мехтухлайн Вафан. Да, да, мы сегодня
сегодня самый крутой диджей в городе Нагуш. Это Ринат Хаир. Голубой ага, сына. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Жанадан Хуас, All that money got me wearing fly Burba, I ain't asking. They say they love my ass and 7 G's true religion. I see no, but they keep giving. So I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love. Жәнеде Алқымат сойқынамызда Мұрат Пейк Мебел Мегейден атарына мақымат қосыларымыз Мұрат Пейк Мебел Мегей ұқтылайын мақымат Бәрші Мұрат Пейк Мебел жымасының асынан Ты мобилу не звони Позвонила, я не выйду Даже силой наживой Прямо в спину, о мой бог Ты мобилу не звони Позвонила, я не выйду Даже силой, о Я переболел тобой Да, переболел, накроет Мы вылетали, как воин Но приземлились на поле Все могло быть слишком просто Но мы не сошлись во вкусах Твой стиль тусы, богато одета Мой стиль в кармане пусто Наживой, прямо в спину, о мой бог Ты мобилу не звони Позвонила, я не выйду Даже силой наживой Прямо в спину, о мой бог Ты мобилу не звони Позвонила, я не выйду Даже силой Саламатлык тилейбиз азыр Ойнаган аяк колдонушар шамасын дейбиз Мархамат санаалуу минуттарга бөлүшүп барабыз Эле баламыз ортамызда Келин күйүү валисин тамашалай турган убакта жетип келди. Урматтуу ханымдар менен мырзалар, мархамат этип, барча меймандар өз орнунан ээлеп алабыз. Отурып алайык азыр ортаны кеңен ашып алабыз. Ал Ниязам деделиңиздин жаштар тойу давам этеди. Келин күйүү валисине нөбөт жетип келди. Мархамат. Бүгүн Мурат Пек мебелден сауга кийген. Өзүңүздүкү ма? Ал Ниязамдын өзү жеке колу эмес деген, ал өзү тигип, энди отурмаш иш подарок беребиз гоня кылып. Таза болып тұрсын. Алла разы болсын. Ағайындар бір минутқа. Ілтимас, орнымыз еле отыр балайық. Еле тойымыз сөзілген жоқ. Еле тойымыз өз жұмағына жетпеді. Ен тілекті келін күйеуге бергім келіп тұр. Себебі ұсыншама жиналған ағайын туысқанға, коллектив, достарға, қала берсе Аллаға, ата анасына деген той тілегін келін күйеуден бір ауыз естісек. Махмат, бірінші жауап басылайды. Алла Нияз, күйеу баламыз. Әуелден бар ассалому алейкум хәмеге ұсманға жиналған ағайын туғалар жора жолдастар сыныптастар не алдым со хәмеңізге рахмет біздердің айту бұл өміріміздегі бір рет болатұған бір қуаныш тойымызға жиналып жатырсыз рахмет әмеңізге көңіліңізге берсін со не алдыңыз бір ораза айында жұма күнінде әмеңіздің бір тілеп жатқан тілектеріңіз бәрі қабыл болсын рахмет бәріңізге сол сіздердің семьяңызға барсақ жақсы күнде тойларда жиналғаймыз сол бір ағам айтып еді хәмеңнің үйінде дастархан екі күнде жайылады деп бір жаман бір жақсы білейін сол хәмеңнің семьясында тек жақсы күнге жайылуын есеп ете берсін хәмеңізге рахмет
Алланияз силеге айтканда фонограмма шапалак керек эмес. Оригинал шапалактын дабысы мынандай болу керек агай. Рахмет. Албетте Алланияз арасын айтуу керек. Бүгүн улуман башкача той болду. Чеки өзүмүн хазет той баштардым. И мына самый позитивный конаклар жиналган экен. Багана мен басса конкурс өтсөм деп келбем, силердин мына ойноп атканыңызды көрүп, ёшуңузду көрүп, тоже мен өзүм ёшландым. Ал эндиги тилек нөбөтү Алланияздын өмүрлүк жолдосу, Уса Улятка ийилип түсүп аткан шаңырактагы келинибиз, Уса шаңыракта бактылуу боломан деп эмес, бактылуу каламан деп келген Дилназга бир шапалак болсун. Рахмат. Ассаламу алейкум, хаммеге бизди сыйлап келип отурганыңыз үчүн хаммеңизге рахмет. Хаммеңиз жакшы-жакшы тилек айтып атырсыз. Хаммеңизге ийилип, хаммеңизге рахметиңизди айтамын. Мама, мен сиздин келиниңизбез, мен кызыңызбан. Улер өлгөнчө сизге ийилип, мен кызметиңизди истеймин, мама. Мамама да рахмет, бирок мамам кетип калды. Анама да рахмет, хаммеңизге рахмет. Сизге да рахмет. Апаза, сизге да рахмет. Бул биздин бакыт тоюбузда кызметиңизди иштеп жүргөн үчүн. Көрдүң ба? Апазага рахмет деди, сен айтпадың. Келиниң өзүнө сага мошуна кел, апа отура бер. Алла разы болсын ағайын туысқандар, бүгін әшайып сәне ораза айының осындай күндеріне берекетті жұмада бір жақсы шаңырақта, зиялы шаңырақта той болды да, ендігі нәубет келін күйеу вайсте сол тақлетте зор болсын. Марқұмат ресторанымыздың ортасына барып алуыңызға рұқсат береміз. Келін күйеулеріміздің келін күйеу вайсын тамашалайтын уақыт жетіп келді. Құрметті ханымдар менен мырзалары, тойымыздың әзиз меймандары, бүгін Алланияздан Дилназдың өмірінде бір мәрте болатұғын жастар тойындасыз. Ал әзір болса, өзгелерден өзгеше келін күйеу вайсы. Қолы шапатлаулар, қош жәметлер ұрып қойсақ болады екен әзіз меймандар, баршаңызға рахмет. Марқұмат, ортаны кеңінен ашып аламыз. Ортамызда Алланияз бен Дилназ қалсын, қалғандардың бәршесі ортаның 5 минутқа ашып, өз орламыз елеп отырып аламыз.
Әмде Алла Нияздың жеке сауғаларын ортақ алып кесеге, шора жолдастарынан өтініш болып, сауғаларды ортақ алып келеміз. Ортан ашып алайық, дамы кесіп ұда. Жігіттер, әлекен жоралар, ауа-ауа, өткізе, отырса, қазір шақыраман әзір. Ортан ашып аламыз, Алла Нияз бен Ділназ қасын қағалар отырайық, әлдіміз, отырамыз, отырамыз. Осы ресторанға Алла Нияздың үйленген жоралары бар ма? Бойдағы емес, үйлен, келеміз, Алла Нияз, кеш, өзің кеш. Бір досым бар жан бауырым бала кезден. Жаным, бір досым бар бірге қалып. Үйленген жігіттер, бірақ өзінің келіншегімен келген болу керек. Осы тойханаға өзінің келіншегімен келген бір үйден екі адам. Тыңдап отыр. Кім? Как раз бар, я тұта тұрың бірінші сұрау. Келіншегі ойнай ма, ойнамай? Ойнау, ұлы ма, танысу ойнамайды, қосығам айтпайды, тек ортаға шығады болған. Бар онда. Абдулла, Азиза. Шығамыз, Абдулла мені Азиза, музыка, шібір. Бір досым бар туғанымдай болып кеткен. Бір досым бар көмірімді күріктеткен. Бір досым бар кетті келмес кемесіне. Әбеге, бісміллә, не болды, амалық па? Өкшем ұрды ма? Ал, бір семья шықты, екін семья. Жақын жорам бар, Азамат Айсылу. Азамат пенен Айсылу, музыка, келеміз, Азамат Айсылу. Гитар шертте байтып кетемен базаға. Қосы қайтқан Абрайлы қалада. Нау, үйленді ма, үйленбеді ма? Так, наурыз бар ма? Бұлай қылайық. Күйеу баланың төрт жорасы кесін, давай, төрт жора. Музыка маэстро, Абдулла төрт жорасы. Төрт жора. Келіп тұрған түрі. Төртеу. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Бір, екі кел, кел, болды. Төрт жігіт тұр баламыз, төртеу, болды, рахмет, төртеу, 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 рахмет жігітлер. Сөйтіп, Ділназың бес подружкасы кесін. Келін Ділназдың бес подружкасы ортаға шықсын. Музыка маэстро, бес қыз келеміз. Қадем ташап келеді, назлап жүріп келеді. Ақылымны ап қояды, бір қияпа қыш демәлі. Сөздерім алдашады, көзді... Сіз орныңызға барып тұрын, кей бола. Жігітлер, строй тұрып тұр балай. Бесеу, бес бол, мұна төртеу бол, біреу керек. Қоблан. Қобы. Мұра ке берман, мұра. Мұра берман ке, мұра. Шығасаң, мұра берман ке. Яқшы, шыға қойсын, ұшақ шықсын, болды. Так, бес жігіт тұрып алайық, болды, бесеу. Төрт қыз керек, төрт қыз. Ділназ беттен төрт қыз. Төрт қыз, келеміз, төрт қыз, Ділназ беттен. Кім? Гули, Айдын. Севара, Севинч. Тұрады, Джамиля. Келеміз, айтылған қызда шығайық. Рахмет. Ділназ, орныңызға бар басаңыз болып, Ділназ, күйеу алаңғасына бар баламыз, Ділназ. Так, жігітлер қыздар, он қыз, бес бала, бесеу болып тұру баламыз, бірін-бірімнен тұрайық. Бір қыз, бір жігіттен, бір қыз, бір жігіттен аралас тұрамыз. Бір жігіт, бір қыздан аралас тұрайық. Қарақалпаша түсінесіз ба? Бір бала, бір қыздан тұру баламыз, қанекей. Молодец сізлерге. Семени, екеуіні тұбағайсы, екеуіңіз сияқшы ма? Так, сіз ойын алмайды кенсі бірақ. Ойынды сіз ойын алмайды кенсі, қапылмайыз. Нағыздың орнына басқан шығарайын, себебі отырып тұру керек болады да. Қыз, рахмет. Бір қыз керек, бір қыз керек. Кім? Гули, музыка, Гули келеміз. Дәме, дәме, дәме бар сенде. Екеу, төртеу, алтау, сегіз болды. Стройца боп тұрып алайық қызлар, жігітлер стройца боп тұрып аламыз. Екіңіз алмас шіберін, екіңіз алмас шіберін, аха. Гөш май, гөш май боп тұрасыз сонда. Так, жақылаймыз, ойының шарты бұлай. Мен отыр деген уақытымда сіздер тұруыңыз керек. Мен тұр деген уақытында сіздер отыруыңыз керек. Наоборотта, кім алжасып кетеді, сол астен ойынан шығып кете береді. Артыңызда үш стучик бар, сол үшеуі ең соңғы үш адам қағылады, сол үшеуін әп келеді. Тайым болсақ, түсіндік қой. Отыр дегенде тұрамыз. Тұр дегенде отыруымыз керек. Наоборот, кеттік ал. Тұрамыз. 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 Рахмет. Тұрамыз деп айтпаң, отыру керек. Тұрамыз дегенде отыру керек. Бір жақылап, жақылаймыз, жақылап, жақылап ойнай береміз сөйтіп. Так, отырамыз, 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 отырамыз. Тұрамыз.
отырамыз, тұрамыз, тұрамыз, тұрамыз деп атты. Оу, рахмет, және бір қыз шық бетті. Так, тұрамыз. Сен бір көтеріп қойет кезің. Отырамыз, отырамыз. Тұрамыз, тұрамыз, отырамыз. Тұрдық, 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 тұрдық. Отырдық, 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 отыр. Аха. Шақырлаймыз, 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 бір-бірімізге жақын-жақын. Тұрамыз, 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 тұрамыз. Тұрамыз, тұрамыз, отырамыз, отырамыз. Тұрдық, тұрдық, тұрдық. Ой, рахмет, мынерде ешқайсы ұтылмай жаппа дедім. Мен әмеге үстеуші керек па дедім. Отырамыз, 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 тұрамыз. Ешкім пиян емес пе сонда? Тұрамыз. Тұрамыз. Бір, екі, үш қапамаймыз. Үшеуіңіз тұрып қайдыңыз, жақылаймыз. Үшеу қалды. Ал, үшеуіңізге үшеу қалды, бірақ дәкенса ойнап тастайық. Отыр, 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 елі тұр деген жоқпан. Отырамыз, отырамыз, отырамыз. Жақылаймыз, жақылаймыз. Тұрамыз, тұрамыз. Жақылап тұрамыз, жақылап, жақылап тұрамыз, жақылап тұрамыз. Не ғып атырын ала тонғай? Отырамыз, отырамыз, отырамыз. Отыр, отырамыз. Тұрамыз. Молодец, шафала қырып қойықшы, үшеуіне бір дейін. Молодец, молодец. Ортасындағына ұлыма кәп жоқ, тұрайық жігіт. Так, бір жігітке еден сөйіне көктің біреуі, ал екі қызымызға екі сауған бері батырмыз. Сауғаларыңыз оң болсын. Тойлар, тойлар болсын. Болды ма? Алдың ба? Молодец, жігіт сен. Тойлар мұбарек болсын, мархамат. Барша меймаларымызды ойын жоқларымызға мұрат дейміз. Сізметіңізде DJ Ринат Қайыр. Сожынамызда Мұратбек мебел жәмәсінің атынан қосыларымызды мархамат. Мұратбек мебел жәмәсінің атынан. Callao sin dar detalle, la gente ya se dio cuenta que montamos la disco en la calle y esto es Сойқынамызда Алена Қошанаудан жаралары, Сако Сұлдан Болат Абдулланың атарынан қосыларымыз. Алена Қошанаудан бәрші жаралары, Сако Сұлдан Болат Абдулла құқылайды. Сойқынамызда күйі баланың жырасы Камал дегасына бақымар. Камал құлықлайды. Күйі баланың жырасы Камал бүгінгі тойларымен құлықлайды бақымар. Камал дегасына.
Тойхынымызды күйі баланың жорасы Камал бүгін сөйлерім яқтықлай Нарман. Және де марқынан Салиондың жырасы Абзулла құтлықлы батыр марқыма Юваланың енесі марқыма Амин апамызды құрметіне марқыма Амин апамызды күгіз ойларым ертіплайын марқыма You make me this, bring me up, bring me down Play sweet, make me move like a freak Mr. Saxo beat, make me this, bring me up, bring me down Күйі баланың енесі Амин апамыздың әсіне марқыма Және де күйі баланың қайнағасы Раушанбек бүгін сөйлер мәқтіплайын оқымат Раушанбек сіңа сына Күйі баланың қайнағалары Раушанбек тұқлап атыр Мархумат Раушанбек сыңасынан сойқынамыз Мимана Раушанбек бүгін сөйлерме құтлайды Қайны қасы Раушанбек сыңасынан Күйі баланың жұрасы Камал ешамыз атыз Камал бүгін сөйлерме құтлайды Аланиясын жырасы Қоблан бүгі сөйлер мәк тұқлайды Қобланның әсіне Қоблан ешамыз Жұрасы ешамы, жұрасы Қалиев сенатларына бақыма Қалиев бүгін сөйлерме құтықлайды күйі баланың жұрасы Қалиев жұрасы сенатына
жәрдем алған жездесі, Қуатбай, мұрындық атасы, Зарыппай ағыларымыздың атына бақыман. Жездесі, Қуатбай жездесің атына, мұрындық атасы, Зарыппайдың атына. Қойқырамыз меймалары бақыман, жездесі, Қуатбай, мұрындық атасы, Зарыппай ағамыздың атына. Pressure's off, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, and if you fold it up, oh, sami na mi na sangwa, 'cause this is Africa. Сойқырамызда жездесі Қуатбай, мұрындық атасы Зарыппай, мұрындық атасының атынан. Қығыласын жұрасын, ұразын атана мақымат, ұраз жұрасын атана. Қығыласын жұраларын атынан, ұраз жұрасын атана мақымат. Сойқырамыз меймана Жамиля ешаңыз. Оля тойлар қыласын. Сойқырамыз меймана Жамиля досымыз. Құрметеде ешаңыз. Сойқырамызды бәрші той меймаларың атына бақыма, сойқырамыз меймана Жамиланың атына ешамыз. Жамиля бүгін сөйлерімен құқылайды. Thank you.
Және де арқыға сойқырамызда Мұрат Бейк Мебел Камал Сенатадан қосықтарымыз жаңлайды арқыға Сойқырамызда Мұрат Бейк Мебел Камал Сенатадан қосықтарымыз арқыға Камал бүгін сөйлер мекті құлайды Мұрат Бейк Мебел жаңа сенің асынан арқыға Star. Bittin bastar Sen diz bittin zat var Eşkim Murat Bik Mebel Kamal Sinasinan Kuslarımız var Kuas Murat Bik Mebel Kamal Sinasinan Мои тараканы не спят, не спят уже давно Мельком гипты мартап, жоп, я не больной Отстань, ты не доживешь до утра даже Всю пять выкину здесь, пора уже Нет, это бред, ведь ты под опекой демона Неосознанно все делаешь шаг Где реагенты, чек, не глаза В кармане пятка и пятка, тохта Текелі ефірімді тек текелер көрек Тебірін тенге әкелі дегенмен Өзген жерімде келен көп көлім көлім Сойқырамызда Мұрат Бейк Мебел Камал Сенасынан Қалтон бақс бүгін кешкіне сен деп ауыппайым бас Бізді жеті қаз Хули жаспын, хули кетік бәрін таста Сондықтан да Қазақстанда бір ғана банда Бұл қазақи пропаганда Бес мүн қалтамда қайдан тапсам да Сенің қалаңда шайқалады орыннан Сағанда орын бар Армандар орындал соңда Сенбегенде сорындар Қалтамда тек қана 5К тоқта Сойқырамыз меймалары Абдулла жұрасын атынан қожана олсан Абдулланың атларына бақыма Абдулла яшамыз Олег жұрасын үгін төйлер мен құқтайды Алла ту көріп алегрия макарена Эй, макарена Алла ту көріп алегрия макарена Ти ту көріп алла алегрия коса бойна Алла ту көріп алегрия макарена Эй, макарена Alla tu cuerpo alegría Macarena Que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosas buenas Alla tu cuerpo alegría Macarena ¡Eh, Macarena! Alla tu cuerpo alegría Macarena Que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosas buenas Alla tu cuerpo alegría Macarena Жорасы, Қалек жорасын әзіне бақымаз, Қалек жорасы ешамыз, сөйлі әсөйлер қыласын. Жорасы, Қалек бүгін сөйлермен құқпайды. Және де бақымыз, сойқынамызда жұрасы Қоплан ежамыз бақымыз, Қоплан жұрасы жастарымыз сөйлерме құқлайды. Қопланың әсіран. Жұрасы Қоплан жұрасы құрметтеріне бақымыз, достарымыз сөйлер қыласын. Yeah.
Халик жұрас ешамыз, ойқырамыз, мейманы жұрасы Халик, бүгін сөйлерім әртіқлайды. Және де мақырғаз, Мұрат Бек Мебел, Шәріппай Тамараның асына мақырғаз. Шәріппай Тамара ешамыз, Мұрат Бек Мебел жемәзі. Drinks, we buy the bar 20 deep in the club, 5 in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire, yeah. To eat you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. So much ass, oh my god, I feel like an astronaut. Hey yo, party right here, you gon' dance or what? Hey yo, Mr. DJ, turn it up. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna. Шарпай Самараның асына вапа. Шарпай Самара ешамыз. Сойқырамыз миманы Жамиланың атаны Махмат Евші сазарымыз сөйлер сөйлер қыласын. Сойқырамыз жұрасы Халик сенасына бақымыз. Халик бүгіне сөйлермен құтлайды. Жұрасы Халик сенасына бақымыз. Выпить на сегодня ты киллер. Убей их за мой счет. Трафик за мой стол, пока суки втихаря в уборной делят колесо. Халик ешам, жрался Халик сенатора. Так много разных мест, наши любимые. Повелись, быш, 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 быш. Я вообще делаю, что хочу. Хочу блант из моих. Сойқырамыз миманы Махмат, Жамиля құтлайды Махмат, Жамиляны атанай. Когда я хочу, я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер, это мой муж, да.
Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. А не там в зоне рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. Жамильная жама, молодцы, молодцы, Лерглас. Это я в Дубае, я еще отдыхаю. Да, я так богата, я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, то тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил. Эти роликсы муж купил. Кольцо с бриллиантом мне муж купил. Муж купил, мне муж купил. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю виды даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. Сужрамас, Виман Мархмат. Халик, еще раз, Тухлайн Мархмас. Халик, еще раз. Яма, когда дома обожаю ванну, да. Аэропорты вылетаю рано, рано. Деля подъезжает, набираю фан. Аллах, пуст или кошелек толстый. Пара новых кроссов, туолс. Я-я-я. Пуст надо поливать солнце. Грусть надо заливать конски. Я-я-я. Айч, виндер, крышка, калас. Шарт, литр, шига, магаз. Айч, инге, кондай, заказ. Тары, дайын. Енді бізге керек су. И жақта кезде су. Онда неге бәрі қайтпа? Ома негізге ха? Үйге қайтсай? Су. Үй жақта кезде су. Онда неге бәрі қайтпа? Ома негізге ха? Заруби себе на носу. Водный да ауыстырып тұр су. Ешкім мен керек емес ұр су. Біздікі жету олардікі тұр су. Бұл әңгіме былай ғой. Жат немесе бай бол. Сөздеріңе сай бол. Зат стелінсе май ғой. Бірақ жайсың қызыл көзің құрт жерін. Брат тұрап көріш на жер түрт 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 жерін. Брат тұрап көріш на жер. Брат тұрап көріш на жер. Брат тұрап көріш на жер. Брат тұрап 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 Бәрі, бәрің ой сен тек бен кеткен мен бен ар кетсен мен сен сіккем ой бой сен аяқтасың ой шет енді менен күлкі кет бетіңе тамштағат кәс кет я стреляю громко будто как кобейн деньги это так чтобы тратить на еще апгрейд дай ты корт мы поделаем и крат мы сюда пришли делать баб я буду ебать ты любить как ты буду добивать будто бы камбей сука понимай мой стиль и слэй я буду Yeah.
Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Я ваш гикобак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День